Bon tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Un bon bini den nos programa di tur dia di siman, nos programa di deporte. Caminda nos ta duna bo informacionnan di deporte tanto local tambe como internacional. Manera semper nos ta bisa esun cu ta domina e luna di juli aki ta e campeonato mundial di futbol. Awe ki rato nos colega tambe Ray Finis tambe lo join in pa hunto nos haci e programa awe. E ta riba e parti di analisa e kwart final cu ta tumando luga cu sali ayera. Ayera tabata tin Francia contra Morocco. Djis ki rato nos tin mas informacion riba e parti ayi. Saludo pa Boris, saludo pa Feliciano, pa Erika Mercera, nos coleganan tur cu un dushi dia awe. Awe ta djabièrnè, dia internacional di Bulofó. Awe ta internacional pa Bulofó, anto nos ta ayi cu nos programa di deporte. Nos ta bay ranca sali mesora tambe. Nos ta ranka sali ku informenan ku nos tin di lokal. Nos informenan lokal awe ta manera ayera nos a papia over di e parti di beisbòl di Little League anto e selekshon di Boneiru sigur ka bia pa Sabana Grande aya na Puerto Rico. Boneiru ta deklará su mes kla pa kompetí den e torneo aya na Puerto Rico. Awe nos ta bisa bo e siguiente informacion un dia prome cu e comienso, awe ta un dia prome cu e comienso di e Little League Caribbean Series 2026. E delegacion di Boneiru a keda presenta cu un mensahe di entusiasmo y orguyo, añadiendo na e señalnan corecto cu por fin e torneo ta bay dilanti y ta yama bon bini na su participantenan. E serie di Little League Caribbean 2026 ta kuminsá tuma forma adkiriendo su propio karanan, uniformnan i identidatnan. Segun e komienso di evento ta aserkando e delegashon partisipante no ta djis nòmber riba un lista mas, pero ta kuminsá presentá nan mes komo e timnan ku lo duna bida na e kompetensia di nuebe pa 18 di yüli. E bia aki e spotlight ta riba Boneiru. E delegashon ku ta representá e isla a keda presentá públikamente pa Gino Vega na Sabana Grande, Little League, ku un mensahe di entusiasmo i orguyo resaltando un grupo di hoben ku a biaha pa Puerto Rico ku e aspirashon di representá nan komunidat ku dignidat. Demostrá nan talento riba tereno i disfrutá di un eksperensia internashonal huntu ku otro timnan di Karibe. E presentashon ta agregá un otro imágen konkreto na e estado aktual di e torneo. Pa simannan e historia a desaroyá for di e perspektiva di e organisashon. Fasilidatnan, empirenan, boluntarionan, transporte, salú, Akreditashon i e preparashonnan operashonal. Awor esnan ku lo ta e kurason di tur e esfuerso aki ta kuminsá surgi e hungadornan. Pa Boneiru partisipashon ta representá e oportunidat pa hiba su bandera i su identidat na un etapa kaminda diferente tradishon di beisbòl di e regio lo konvergí. E. E tim ta yega Sabana Grande ku e responsabilidat deportivo di kompetí, pero tambe ku e chèns pa kompartí vários dia ku hóbennan di otro pais i e teritorio. E komponente internashonal aki ta un parti esensial di e eksperensia. E resultado lo importá i keda delegashon lo bo i kada delegashon lo boga pa avansá den e kompetensia. Pero pa hopi di e muchanan partisipante e torneo lo nifiká tambe biahe, bishita un lugá nobo, interaktuá ku hungadónan di otro isla i diskubrí diferente manera di komprendé i eksperensiá beisbòl. Esei ta di selekshon di Boneiru. Éxito na nos muchanan den Little League aya na Sabana Grande, Puerto Rico, entre nuebe pa 18 di juli. Nos tin tambe e parti di e hendenan di Special Olympic tambe ta mirando bek un bia mas riba experiencianan inolvidabel. Segun Special Olympics Boneiru ta reflehá riba su trayekto inkreibel pa Weganan Nashonal di Weganan Olímpiko Spesial Harlem 2026, ta yená ku orguyo, alegria i gratitut. E atletanan a duna tur a duna tur, a traha rekuerdonan di henter nan bida, a forma amistatnan nobo i orguyosamente a representá Boneiru. Trese kas vários medaya tabata un logro asombroso. Pero e sonrisa, trabou di ekipo i momentunan inolvidabel a nifiká mas ainda. Un danki di kurason na tur ku a sostené e delegashon, a animá i a kere den e atletanan. Un danki spesial ta bai na Indebon pa hasi e trayekto aki posibel. E sosten a yuda e atletanan lusi riba e tarima internashonal. Di bèrdat ta apresiá e kompromiso ku Special Olympics Boneiru i pa krea oportunidat pa personanan ku desabilidat intelektual. Huntu ta krea inklushon pa medio di deporte. Pabien tambe na Special Olympic tambe ku semper bai ora ku nan bai den eksterior nan ta bai simplemente pa partisipá pero nan ta bai mustra nan abilidatnan i muestra di esei ta Nan tambe ta bin ku premionan Boneiru, manera medayanan nan ta trese aki na Boneiru. Asina un pabien na Special Olympic. Esei ta e partinan lokal ku nos tin, ku nos ta trese pa bosnan. Nos ta switch over bai nos tin Rey huntu ku nos den nos programa. Nos ta bai papia over di desaroyonan rondó di mundial. Nos ta den kuart final, ayera ta tin e wega di Marruecos Francia, hopi a spera otro pero nada no a cambia, tur cos a keda mesun cos cu 2022, anto solamente e unico cambio cu ta tin den e wega di Morocco contra Francia ta cu e bia aki nan a den kuart final y no den semifinal. Rey, feliz atari, bon bini. Bon tardi Rene, como bai, como bai? Bon, trankilo. Ya, ya. Mi sa ku abo ta unu ku a sigui mundial hopi djaserka, mi mes no tabata tei, mi ta ku fakansi. Nos a yega siman pasá, nos a habri programa di deporte siman aki, nos un topa otro, tawe nos a topa otro. Anto ta great ku tòg nos kòmbersá kon nos ta na oktavo final. Sí, nos ta na oktavo final. Nos ban tende kiko ta bai pasa den e parti. Ta ki promé wega kaba? Le konta nos. Bo a tende bo den e siman aki. Bo mes sa bo ta papia pa cos santo, ami ta bisa cu bo sa na final nos tin cu papia over den mundial den su totalidad paso tin hopi cos cu laga no bisa sobra e mundo cu no ta laga nos bisa Argentina cu ta un conti ki ferfelu cu no ta di acuerdo cu con e manera cu ne cos a bay bo ta comprende dus anto un medalia tin. Tres banda na modo di bisa, e dos bandanan ta e rand ei. Anto hopi bia la no bisa e refri mester ta sinta riba e rand fini ei pa e wak tur dos banda, ma tin ora e ta kai un banda en bo mira e otro banda. Bo ta komprende? Anto eseinan ta konan ferfelu segun sientifikonan ta bisa ku ne mundial aki ta e mundial ku hopi kontroversi di lokualnan ku ta pasa. Ma, wak, bo por bisa tin kos ku nan a aktua segun regla, pero e regla e ta konta pa rene, e ta konta pa rei. Ora e konta pa nos tur dos òf e no konta pa niun, e ora ei e ta un, e ta fèr. Bo ta komprendé? Anto esei mi a haña un tiki disgusto, un tiki laf di e di e e mundial aki. Anto bo sa no, mi tabata pidi, òf ya, Mi ta bisa mañana Merca cu por pasa. Mi sa cu bo ta corda e mundial di 82 caminda cu Kuwait tabata hungando contra Francia. Anto na dado momento a sali un fluit di un di un area. Anto tur e hungador e defensa di Kuwait a dal para. Nan no a sigui esun di Francia, e gai Francia pasa si a sigui bai ke gol. Anto e sheik, ai nan a mira ki poderoso e sheik ei tin, pero mi no sa ku nan por a drenta Merka, e sheiknan ei pasobra mi ta kere Trump lo a laga e sheiknan ei drenta Merka, so ta nan tin e zeta, ta nan ta putri putri, si awor aki. Anto ki ta pasa e momento ei ora ku ne sheik a baha fe den. E air tribune bai abou y bisa su hungadónan bini bek. Salba afe riba veld. Mi sa ku a kore ku ei. Anto el a baha nan, ora ku el a ora el a baha nan, e di ku nan, e di ku e refri, el a bisa nan, Tene ki, si bo no anulá e gol ei, mi ta pa mi ta kue mi mi hendenan drenta mi avion bai mi Kuwait bèk. Anto da nan a bati kabes, nan a anulá e gol. Anto einan bo ta mira ku wak bo por bisa Sheik no tabata fair, pero mi ta haña ku la buta rèspèt paso e ta bisa un kos ku no ta klòp ku e wega a pasa awèl mester tin regularidat. Despues Fransha bin gana e wega tòg esei en tin problema ku e problema ku bo ta fluit fair. Bo komo ne anto ami ta. Pero di fe un fluit a bin fe di tribuna. De fe tribuna parse e fluit a sali. Yo tabata ta ketu ketu anto ke fluit di solo a zona. Bon ya esei esei kon a sosode mi no sa pero ta esei. Si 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 pero e hecho ta ku e e e e anto einan mi ta bisa mira kon disiplina e E hungadónan di Kuwait tabata ta na tene fluit, nan a kere te ref e fluit, nan a dal para. Bo ta komo ne? Mi ta den weganan di veterano no pone riba djasabra tambe ta tin un dje teamnan veterano ta tin un hungador no esun nan ku ta skucha na radio. Ah si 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 si. Anto e hende masha konosí mes pa hopi hende no. Si si. Riba vèlda segun mi e lo bala huntu ku bo den team tambe segun mi den ATM. Un ta un ta un ta un ta un ta un ta Jonathan un ta Jonathan of si Puriey no ta Puriey? No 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 den veterano. Ma pero ma pero Puriey tambe tin e koe ta dal frrrr mes koke refli. Den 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 veterano tambe tin un kompay esunnan ku sa ku tin gana di amo menshoná mi ke menshoná su nomber tambe e meneer aki E ta sruba bo. E ta dal e tuma defensa. Si e sekonda ku bo Ku bo wanta ei e ta pidi bala fe bo. No, no. Ma en todo caso, bin bek riba e mundial, manera mi a bisa bo ayera, e wega no a bai na mi smak. Maroko ta manera kos ku nan a tira ko den su, den nan awa pa nan bebe, pa nan vris nan spir na un tiki. Ya, mi sa. Ey, la mi, la mi bin bek riba esaki, Renny. Mi tin ku bisa despues Ku bo bini bek mi no ta den programa anto un hende bel bo pa e asunto di e lokual ku la gana. Mi tur e dia ku mi ta den e programa mi ta bisa pasa tuma anto esei tabata dia 29 di yüni 2026 kaminda ku Brazil a pèrdè kontra Laga mi wak e si 2-1 kontra Jap no Brasil a gana Japan despensa 2-1 esei ta Alberts e tini e bon e tin e 20 dollar tene awor aki baki ratu nan por pasa laga bisa despues un ora aki nan por pasa mi por regel kune ke men di Alberts mi a yama bo diferente bia esun ku tene ku no Ku e no a tende, anto un otro tende por yam'ele bis'ele. Tambe i bis'e Rose. Awor mi ke men di, Mas e kon mi tin bai te kamin ku bo ta tambe? No, kon mi ke men di, Ban mira, yega. I bis'e Rose. Tambe tabata tin kaminda ku Noruega a gana Ivoorkust, esei tabata 30 di yüni 2026, i nos tabata tin un ganador mas ku ta Scherptong. Esei a sosodé 2 di yüli 2026, kaminda ku el a bisa Portugal ta dal Kroatia dos unu i esei a pasa tambe, e tambe tin su 20 dòler. Kòrda bon, m'a pidi bosonan pa pasa kualke kos djaluna boso pasa kinanan, boso por haña bosnan lokual ku boso gana. Dus, paso kuenti a bisa si Reen paga ke kona, mi a tende, no, esei no ta bèrdat, ku no deal ta deal, punto. Bo a komprendé? Dus, bin bèk Reni riba lokual ku ta pasa awe, nos tin e wega Spaña kontra Bèlgika, manera bo sa, esei ta tuma lugá tres ora aki, tambe ta primintí di bira un wega tremendo. Si nos mira bon den e fase, den e groepsfase kaminda Spaña a hinka sinku gol, permití sero. I despues pa e rondo di 32 tambe Spaña a permití sero hinka unu. Despues awor aki bo ta haña ku Spaña ta kana ku seis gol hinká sin permití niun. E ta e úniko ekipo ku no a permití niun gol. Tur sobrá pèrdè a a permití gol. Esei bo bo ta tini ke men di Spaña te ainda ta esun ku no a permití ni un gol. Anto eso a hinka ketu bai. E ta bai hunga kontra un Bèlgika ku den groepsfase si a permití gol. El a el a permití dos gol kaminda ku el a hinka seis. Anto esei ta buta e ora ei defensa di Spaña ta super. Korekto. Awo bon sa nunka por ta Spaña keda sin hinka, Bèlgika keda sin hinka, pasobra Bèlgika a hinka mas, anto e ora ei bo ta haña ku wega por bai penalti. Tambe. Posibel. Posibel. Anto mi tin tambe pa bo òf pa nos oyentenan, mi tin tambe Mi ta e koe mi gusta wak e statistiek ei kaminda ku nos tin kuantu bia nan a lastu den na historia. Bo por bisa nos ta kue fe diesnuebe tantu bai anto esei ta buta ku mi tin nia pa bo no gaña mi tin mi mester buska ya a tele aki Spaña. Nos a hañ'é un be. Hendenan aki nan a hunga Spaña ku Bèlgika a hunga 21 bia kontra otro. 21 bia. Kaminda ku Spaña a gana 11, nan a empatá sinku i Bèlgika a gana sinku. Korekto. Bo komprendé? Awor den e e e e e ganamentu ki tin Bèlgika, sorry, Spaña gana 11. Anto nan a empatá sinku bia i Bèlgika a gana sinku bia. Mi ta papia di weganan ofisial, EK, WK, vriendschappelijke wedstrijd tambe nan tin tur e parti ei. Esei ta nifiká ku Spaña tin e edge ku E ta ganando di di Bèlgika mas tantu biaha. Pero bo mes awor aki e ta un moment. Pero e sifrasnan aki ta konan ku bo ta nei mei ora ku bo ta ora ku bo ta duna un komo se bisa un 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 samenvatting òf ora ku bo ta duna un Me olvida e palabra un voorspelling anto bo ta bo ta bai ku nan pasobra ta statistiek e ta anto e ta keda ku bo ta haña ku Spaña tin un edge riba Bèlgika mirando tur e konan ku bo a buta aki ku na e momento aki e kon mas pisá pa mi awor aki ku ta konta ku Spaña no a permití ningun gol den e E e e WK aki. Anto e ora ei Renny ku bo mira ku bo no a permití ningun gol ki bo ta ferwagt den e siguiente wega. Bo ta ferwagt tambe ku nan ta tene nan gol limpi. Ke men esei ta e ferwachting. Anto pero tur kos por pasa seke ekiponan aki hopi bia mi tene nan papia ku hende bala ta rondó. Seka esakinan si ami ta bisa ku bala ta rondó. No numer No numer un di ranking di FIFA kontra numer shen di ranking FIFA. Eina e bala ta tur koló e ta tur manera. Tin kuenta di rondó. Anto dus esei ta Spaña kontra Bèlgika awe. Mañan ku Dios ke nos tin dos wega. 11 di yüli nos tin dos wega. Kamin ku Noorwegen ta bai enfrentá Engeland. Un tiki di Noorwegen Engeland foi for di basta ratu ami ta bisa ku mi ta haña Noorwegen ta profilando masha bon mes. Dibí ku Noorwegen einan mi ta bisa e koe anto ibi di awel mi ta buta dos un pa Noorwegen. Pasobra mi ta konosé Noorwegen ma pero mi a bis'é ku Noorwegen ta Un ekipo ku a hunga ocho wega di klasifikashon pa bai mundial, el a gana tur ocho. Sin empatada, gana tur ocho. El a hinka kuenta di 37 gol, permití seis. Un kos asina. Anto, esei ta nifiká ku nan ta hinkando gol. Te den, anto el a pèrdè un vriendschappelijke wedstrijd. Halantu un e wega ei, el a bini den mundial, el a. pèrdè un wega ku tabata kontra juist Fransha. Pasobra e ta den grupo ku Fransha, el a sali number dos. Anto ora bo mira den e ekiponan ku ta siguiendo awor aki pa pa e rondo di diesseis i e rondo di ocho manera no bisa, bo ta mira ku ta úniko ku a pèrdè sali number dos den su grupo ta Noorwegen. Pero esei ta nifiká ku Noorwegen no ta fuerte. Anto esei bo ta haña. Tur sobrá sali number un. Tur a sali number un den nan grupo. Bo komo manera Spaña a sali number un, Bèlgika a sali number unu, Inglatera a sali number unu, Maroko a sali number dos. Si, bon, ku bo bai Fransha, Fransha a sali number unu. Anto Argentina a sali number unu, Zwitserland a sali number unu. Ke men di tur a sali number unu. Noorwegen sol sali number dos, pasobra a topa e trabuko, e trabuko ku yama Fransha. Rey, mi ta break un rato pasobra Break, break, break mi tin un karchi pa nos rifa un galiña atrobe. Nos ta hasi e preguntanan fácil, no? E preguntanan ta masha fácil mes ku nos ta hasi. Mi ta bay hasi un pregunta, bo por gana un karchi galiña. Mi tin e karchi. E muchacho a bin buska su karchi era. Kòrda ta Anthony su fam ta, no? Lionel Anthony ku ora bin buska bo karchi galiña nos tin un studio aki atobe nos tin otro un karchi galiña te den aki riba pantaya bo por mira anto nos ta bai hasi un pregunta masha fácil mes atrobe nos pidi tur hende pa google buska informashon di mundial anto e pregunta ku nos ta hasi awe ta den historia di mundial tin dos pais a topa otro tres bia Den final. Na ki aña el a sosodé anto ta kua ta e pais nan ku a topa tres bia a topa otro den un final? Esei ta e pregunta ku nos tin Rey. Abo sa e Rey? No. Mi Rey ta no kor, sa e. mi, mi ta Rey, dan pensa, yo bo sa e mi no, ta entonces no pensa. lo bacana Mi, galinha. no, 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 no. Ey, manera ayera e locual cu bo a puntra mi aña e pregunta hopi great, mi, mi tabata, mi di no, mi no ta bel. Mi, mi no ta haci'e paso Bo sa kon mi ta nos so traha huntu ke men di laga nos oyentenan gana esei. Esaki mi mi tin un fermut aken. Yamada bo ta den aire felis atardi. Kua ta e dos paisnan ka topa otro tres bia den un final di mundial na ki aña? E ta Alemania ku Argentina. Na ki aña? Na diesnuebe. 86, 1990, si ku mi no ta erando na Brasil 2014. Korekto! Pero e pregunta ta fásil hoor. Bo google e trempan. No, no, mi tin den mi kabes mes mi tin. Hopi bon, hopi bon, hopi bon. Ku ta sigui mundial hopi djaserka. Si. Si, si. Ku ken nos tin honor? Nos tin oro, ay, ay, mi no sa mi mester bisti nomber tro, Dennis Yanga. Dennis Yanga, no, Dennis Yanga tin ta sigui cu nan hopi Si, ta si, cerca. si, e e Dennis, e tei. mi ta kere ora mi bolbe bin den otro siman mi ta bisa Dennis Yanga no yama, no yama. Awo, awo, por entre No, mi no sa. sa, mi laga otro hende gana of mi no sa si e Da contesta ta bira e intono. contesta e pregunta caba. Si, Den, awel. Bon, Dennis, Dennis Yanga. Dennis, Dennis, de, ah, la bai? Mi ta ke puntre cu ne sa Ken a sali kampion den e tres bianan ku nan a topa otro? Si, si, esei bo. Na dos okashon Alemania a bira kampion. Anto un bia kos a batié, Argentina. Si. Si, bin bèk. Nos nos a sigui ku e wegi mañan, e dos wegi mañana, riba riba den purá. Inglatera Kontra Noorwegen. Manera mi a bisa Noorwegen ta den su pik, Noorwegen ta subiendo trapi, Inglatera tambe ta un bon ma pero un ora pa otro Inglatera sa kai. E dos ekiponan aki nan a hunga kontra otro den wega, mi a papia di weganan ofisial. 12 bia kaminda ku Inglatera tin shete ganá, tres gelijkspel, tres empate i Noorwegen a sa di gana dos bia. Pero e tempe nan no tabata den Haaland. E monster ei manera bo bisa. Nos tin yamada? No, nos no tin Sí, yamada. ke men di Inglatera tambe manera mi a bisa a sali number uno den su den grupo den den e e e grupo di fase anto bo tin Noruega sali number dos. Noruega a hinka ocho gol i pero el a permiti shete. Esei ta nifiká ku su defensa no ta shen, e defensa ya e ta lèk, e ta lèk. Anto kaminda ku Inglatera a hinka seis, anto el a permití dos. Ke men di. E ta bon. Bo komprendé? Pa tres wega, ménos ku un gol e ta permití. Bon, dus esei ami mi sa dibí ku fe masha tempu mi ta duna Noruega e edge i mi tin fe dia ocho ku mi ku bo ku nochi ta tin e programa habri mundial mi a bisa ku mi tin un feeling ku Noruega ta yega final. Mi tin un feeling ku nan ta yega final. Pero awor djaya banda bo tin Francia ku a gan'é kaba i nunka e gana Francia. Ke men di ban wak ku kopo boltu. Anto tin hopi aspekto tambe den e wega ku nan a pèrdè kontra Francia tambe. Pasobra tabata ta e ultimo wega. Anto mi ta bisa tur hende, mi a bis'el tambe. Tin bia nan bo por bisa ku nan a skohe pasobra ami tambe yega i train ekiponan bai hunga torneonan afó. Mi ta kòrda si Russell mes ta skucha, Russell ta kòrda, nos a bai hunga zaalvoetbal, un torneo promé bia Boneiru bai hunga zaalvoetbal internashonal, interinsular na Kòrsou ku Hulanda, Aruba, Sürnam, tur e paisnan i Boneiru a bai pa promé bia. Anto Russell tabata kapitan, ami tabata direktor. Tékniko di e Zaalvoetbal. Di zaal, di e tim di zaal ku nos a bai kuné. Anto mi ta kòrda nos a sinta den kamber di hotel, anto nos ta wak kua wega ta kumini bo gana, kua wega ta kumini bo pèrdè pa bo kai na tal posishon. Sí, pa bo no topa ken. Pa bo no topa ken. Anto nos ta kòrda tabata tin un ekipo di Sürnam ku tabata ta super, super mes. Anto bo ta kere evita di topa su mas trempan. Bo a koba de? Ya. Ya, al final al cabo nos a pasa bai, nos a bin topa ku Surinam den e di dos, den e parti kasi yega final. Si. Kere ta den semifinal nos a topa Surinam ku nan a bin gana nos ocho pa kuater, bai final nos a keda na di, nos mester a hunga e di tres i kuater luga. Ke men di mi ta mira Norway ora ke el a hunga kontra Francia. A do mira kua e ki mi ta bisa nan a bai hunga pa pèrdè, pero nan a spar nan hungadónan hunga ku mayoria hungadó ku ta. Tòg nan a klasifiká kaba. Tòg nan a klasifiká kaba, anto mi ta kere nan lo tabata konforme ku posishon number dos. Sí, i tambe ora ku nan a kai den e posishon number dos, bo ta haña ku nan ta bai topa Ivoorkust. Anto e ora ei, si bo komo nan a evitá di topa Brazil, topa tur e tim duru nan. No, no, nan a skohe nan sabiendo ku nan ta bai topa e, e, kòrda bon, nan rèking kontra Brazil ta bon. Nan a topa Brazil un biaha den un mundial, nan a gana Brazil tambe. Nan ta ganando Brazil, si. Si, anto e otro un biaha nan wega na amistoso tambe, nan empatá i pe a gana ku Brazil. Brazil no gana nan nunka. Ke men, bo ta pone tur e rèkingnan ei ki tin ki trayektoria bo ta usa pa bo yega kaminda bo tin ku yega. I en bèrdat e ruta ku Fransia ta tin ku kore aiden ta topa El a topa Spaña, el a topa e paisnan un tiki mas fuerte. Si Hulanda lo keda den, Hulanda lo topa Francia. Tur eseinan. Anto mi ta kere Francia no tin miedu di niun pais. Niun pais p'esei Francia tin ku nes unda den kua di e riba kua dje kamindanan ku ta be Roma e ta tin ku bai pasobra di ta di unda ke bai e ta buta drama. Papiando di Francia mi a tende bosnan papia di Ke men di un hungadónan legítimo de pais. Fransha tin un hungadó legítimo franses. Tur, anto e tin esun ku tin mas tantu, tin bintidos, nan ta konsistí di bintidos nashon. Ke men di tin di Algeria, tin di Afrika, tin di Oost Europa. Tin tin di aleman, tin di aki bou nan, tin ke men di kon ku bo mir'é tin nan tin link kuné. Bo komprendé? Mundu kompleto. Sí, mundu kompleto. Nos a papia na kuminsamentu promé ku mundial mes a kuminsá bisando ku aktualmente mundial a bira universal. Universal. Sí, bo ta mira. I el a El a mustra ora aki ku ne ta. E ta un universal. E ta un universal. Anto bo ta mira, ya, awor ki mihó no bis'é, pero nan bis'é tòg, ku si bo wak bon ta Argentina so ta e úniko selekshon. Si, argentino. Ku ta e hungador, bo mira un hungador kolor skur den e selekshon di Argentina. Kolor skur i Argentina. Ku oro, pasobra mi a bai buska e kon ei. Mi a wak Argentina, Arge, tur ta Argentina, Argentina, Argentina. Tin unu tin un famia aleman. Sí. Tin unu ku tin famia aleman. Dus verder. No Messi no? No, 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 no. No, no, no. Um, si, um, esei dus Noorwegen, Inglaterra. Ken abo ta mira ta dal, ta, ta bai ki koe? Noorwegen o Engeland? Wak, um, um, ami ta mirando e weganan awor aki. Riba un pas y trankilidad pasobra Brazil no ta den. Kan bo tin brel di Brazil awor aki? Tampoco no ta bon. Mi no tin brel di Brazil bisti. Mi ta wak futbol riba un pas y trankilidad. Anto e parti ku mi a bisa hopi bia den mundial semper mi ta bisa ora ku Brazil kai afo Mi ta bai ku e team ka gana Brazil. Anto e ora ei ta? Noorwegen. Noorwegen. Ta, tambe ta un manera ku bo por pensa. Sí, pasobra mi ta bisa Noorwegen a gana e kampion. Sí, ku Noorwegen gana e kampion. Sí, kende no ta gusta, Sí, sí. pero asina Pero ta. asina La ta. gana e kampion di tur tempu. Bo hoorde? Pasobra aparentemente si Kòrsou, kualke pais ora bo hunga kontra Brazil, ta un final bo. No ta importa kon malu Brazil ta, kon kibrá e ta, kualke pais ku hunga kontra Brazil, e ke pa nan gana ta Brazil. final e wega ta pa nan. Anto Sí, ta pensá ta bin sí. tur ku tin, Sí. anto pa nan gana Brazil, anto si nan gana Brazil pa nan ta kampionnan a bira. Sí, sí, Anto sí. den e kaso aki mi ta bai. Kende Hulanda ta kampion diferente bia, so la gana Brazil Sí, la diferente gana bia. Brazil un par de bia, e ta, e ta kampion sin korona. Sin korona. Anto netamente, ku abo bisa e parti di Hulanda, ya ku abo ta Hulanda, anto mi ta bai puntra, kua tabata e pregunta ku mi ta kere bin kuné, pero mi di esei ta muchu fásil pa e hulandesnan. Nos tin hopi hulandes aki riba na Antiano, anto e pregunta ku mi ta bai bin kuné, Kua ta e úniko ekipo ku a yega tres bia final sin bira kampion? Ah, ok. Abo sa? Polaco. Mi di Rusland ki, mi ta bisa e telefon lo ta ta red hot, anto pasobra tur hende lo a yama mi so, tur hulandesnan lo a yama mi. Si, laga mi dale Argentina, Zwitserland. Argentina a hinka ocho gol, Permití unu. Sí. Anto, mi ke men di den e fase di tres. Despues la permití dos, dos. Anto, dus e ora ei, Zwitserland a hinka shete, permití tres. Argentina hinka kuantu gol bo di? Ocho, den, den, den grupo di, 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 di groepsfase. Groepsfase, Sí. ok. Anto, el a permití unu. Mayoria di nan ta di Messi. Ai si, kuenta di seis ta di Messi. Seis ta di Messi, si. Seis ta di Messi. Den e fase di grupo. Si, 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 den e fase. Ja. Anto, mirando e koki, mi ta bisa Argentina ta gana. Pasobra e koe ta butá pa Argentina gana. Tur e kosnan ku bo ta mira pasa. Mi tin hopi problema, Renny, ku e var. Dikon? Ami ta pro var, ma den e kaso aki, wak. Ta bo sa e gol ku Messi a hinka kontra Capo Verde. Bo ta korda? Korekto. Ku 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 Messi a hinka kontra Capo Verde. E di dos o promé gol, mi no ta korda. Mi Kontra ke Capo sa e Verde promé. ka. Capo Verde. E gol ku el a hinka kontra Capo Verde. Messi a hinka e gol, bo sa di riba rèks la Rèks, pa. si, si, si. E go e bala ei nan ta pidi replay. Diferente hende ta pidi replay. Te awe mi no a mira un replay. Pa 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 hasi bo como se bisa pa pa bewijs bo cu e no tabata offside. Paso tin un tenta di offside den e koe. Door cu nan no ta bute cu tur nan 46 cameranan cu nan tin. Awor ki nan tin pensa hacia 64 den laatste weganan aki. Camera cu nan tin. Ke mende den tur angulo nan tin camera. Tur angulo. Dus tin kijklijn den tur angulo Ah, ok. di e wega. Rey, Anto, Enana, la, mi Sí, ta sí. escucha bo, No, mi ta no, no, escucha ma bo. pero O sea, a mi ta, mi ta hopi eens di acuerdo cu, cu VAR Sí, a bini. sí, Ah, sigur, un sigur, mi manera tambe. que el a bin, prome nos a tin tiki discusion rondó VAR si VAR ta daña e ambiente di futbol, tur esena. Mi ta bisa esaki sí, esaki sí mi tin cu bisa. Ora mi mir'el sin VAR. Hopi dje gol nan ta gol. Sí, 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 sí. Hopi di nan Sí, ta gol. sí, gol i hopi Sí. free kick no Sí, a wordu wordu, ok. di fluit. Algun di nan tampoco lo no ta da gol. No. Pasobra lo no. a keda cu duda te hasta dia djawe Te ke dia no ta djawe. offside Si, of ke no ta si. offside. Mane, mane, mane e E bala man, di e bala man, di di man, ku man ku si. eh, Di eh, Maradona. eh, Maradona. Awe bo ta mira tur tur camera ku ta tin ta mira ke el a dale ku Si, man el a dale i ku man. Maradona tambe a acepta ke el a hinka e bala ku man. Ta Si. bisa bo no ta mano de Dios, nan yama e mano de Dios, ta mano Si, de Maradona. Mano de Maradona. Si. Pasobra mano de Dios no ta Dios hasi no ta un ko ilu asina. Asina. Bueno, nos ta yegando na e parti final, Rey. Si, si, ya, manera mi ta bisa, mi ta spera ku te ainda nos ta tresiendo informashonnan bálido pa nos oyentenan, pero nos ta sigui pasobra nos tin bin bèk ora ku pa Djaluna nos ta, si, pa nos, djaluna nos ta ei atrobe. Si. Si, djaluna mi ta warda bo atrobe. Mi, mi sa ku mi por ta ei djaluna, pero si mi, si mi por mi Nos ta ta ei. kaba ku e, e parti di, segun mi tur e weganan Ah, di si, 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 kwart final si, a kaba aki pa nos keda ku e Awor kuater bo, mi ta nan hasi mi best pa mi bin. Pa bo tambe bin. Ok. Bon, Bon, ok. Ta un placer. Shona nos yega na e parti final di nos programa. Kuarda esunnan ka gana nan karchi pa bai buska nan galiña. Si. Pasa nochi ta ewe. Pasa den di entre un or pa dos or. Boris ta suar pa bo haña bo karchi. Ya bo ta bai bo galiña mañan mes. Te mañan ku Dios ke. Punta Blanco Chicken Farm, Punta Blanco Chicken Farm, manera mi a bisa bo, ay ay ay, tres galiña pa dies dollar so, shownan, bai busca bo tres galiñanan, busca cantidad e weekend aki, pasobra ta weganan masha interesante di mundial tin, pa bo tin bo tres galiñanan. Pa dies dòler so bo ta hena na Punta Blanco Chicken Farm. Yama nan awor aki shete shete shete, sinkuenta diesdos, bestel bo galiñanan, anto bo ta sali bai Punta Blanco nobenta bai buska bo galiñanan. Ora bon ora bo ta bai pariba si bo sa unda Punta Blanco ta keda, bo ta tende kokokokokok kokodek, esai ta e galiñanan nan ta bezig ta poniendo webu, anto aya banda bo ta tende kokoyoko, esai ta e galiñanan, e gainan, bo ta benta nan den fòrno. Unda ku bo benta nan? Kon ku bo buta nan riba grill unda ku bo sa nan ta sali galiña galiña. Ora bo nan ta abri for di dies or di mainta te pa diesdos or di merdia of parti tardi di dos or pa mitar di kuater. Punta Blanco Chicken Farm, webu aki webu aya. Rey Firework, manera mi a bisa bo, Rey a reserva su dianan pa tira show di vuurwerk pa e kampionnan mundial. Ta gewoon, e tin e fechanan reserva. Anto ta gewoon bo tin ku wak, si bo tim ta, bo ta sinti ku bo tim ta bira kampion, kuminsa tuma kontakto ku Rey, pasobra e ta zorg bin tira show di vuurwerk pa bo ora bo tim bira kampion. Of si bo ke tira vuurwerk tambe pasobra bo tin un bira kampion tambe esei tambe ta posibel. Si bo tin otro aktividatnan pendiente pa ku tin show di vuurwerk, shete siman delantá bo ta yama Rey ke mende awor aki pa dia di Boneiru bo ke tira bo show di vuurwerk, bo ta trempan trempan pa bo yama Rey. Bo ta yama Rey na number di telefòn shete ocho sinku, nuebe tres sesenta, shete nuebe sinku sero tres setenta. Bo ta yam'el e mesora. Agora bo regata tambe ta bin den kurpa nei. Hopi bia bo ke tira show i vuurwerk den regata tambe. Kampion di futbòl tambe ta biniendo den luna di sèptèmber nei ke men yama Rey pidi Rey pa reserva tal fecha pa bo e final di futbòl di Boneiru tambe pa bo tira bo show di vuurwerk ku Rey bigidin bugudun bam binti pi shelu ta na koló ku Rey firework. Flamingo Heavy equipa di Robby Soliano i Willy hendenan ke ta esperto den chupamento di berpùt abo. Para ke bintikuater ora pa dia, shetor for di shetor di mainta te den oranan lat djanochi, 365 dia pa aña, nan ta chupa bo berpùt hasiel e limpi limpi pa bo, sekele seku seku, anto nan ta lag'é keda ole dushi tambe. Anto e kos ku ta dal duru wor aki serka hendenan di Flamingo Heavy Equipment ta e famoso puinbak, rumannan. Puin bank, awendia no ta masha hopi hende ta roi mop den kurai kas, roi mop potoshi paden den kas, nan ta saka nan benta nan kanti kurai pafoi, otro ta hinga nan den baki pikòp ei benta nan den mondi, no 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 rumannan, hasi uso di e puin baknan di Flamingo Heavy Equipment, bo ta yama nan na number di telefòn shete ocho seis, bintisinku sinkuenta i sinku, shete ocho sinku, tres shete sero tres, shete sero sero. Seis kuater shete nuebe, bo ta yama nan, bo ta bestel e baki puin bak nan i nan ta bin kuné but'é na lanti bo porta i kas bo den bo kurai. Si bo ke dos baki, tres baki, tur nan ta bin buta pa abi nan ta yena bo ta yena nan ku tur bo potoshinan, bo bamboshinan ku bo tin indena. Limpia bo kura e kas limpi limpi, anto si e bisiña tambe tin porkeria den su kura e kas bisiel e tambe hasi uso dje puinbak ei, huntu boso ta paga e bak e ta sali bosnan barata barata, anto den bario ta keda limpi limpi, no bai tira shushi den mondi daña nos naturalesa. Yama hendenan di Flamingo Heavy Equipment, nan ta zorg bin ku e puinbak pa bo limpia bo kura, nan ta tira e lefo nun kaminda ku ta permiti pa tira shushi. Awe ta dia di kome na Omira tambe, djabièrnè dia internashonal. Omira, e dianan ki nos amigu Omar ta rir su kabes ta kompletamente den futbòl, pantaya masha grandi mes nan tin na Omira yanan, anto nan tin nan kumindanan ku nan ta ofresé bo manera tur dia, awe nan tin pia di galiña asá, Pork chop asá, lomito asá, pa un bon prijs bo ta haña nan aya na Omira. Nan ta wòrdu sirbí ku aros blanku, batata fresku asá, batata fresku alá sea su so òf tambe ku spinashi, berdura bèrdè tambe nos ta kere nan tin aserka tambe. I si bo no por yega na Omira pasobra bo ta na trabou, bo doño trabou no ke laga bo sali, bo ta yama e number di telefòn 796 28 27 bestèl bo kuminda. Anto nan tin transporte ku ta trese bo kuminda pa bo te kaminda ku bo ta ashonan. Kome, kome na Omira! Pasobra bo kome na Omira, kere mi, bo ta lanta un dia mas yòn. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen 72 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayenan, yama Gami libremente na 5 20 43 06. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe Johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete 80 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantoornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantoor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ki ta ruman na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan Yama libramente Roxanne, Shahaira y Jermaine. Flamingo parti rent. Cria bon pa tur cuminda pa bestia, cachó, pushi, cabay, cabritu, carné, baca, toro y tambe nan tin cuminda pa gans, patu, pawis, tur na Cria Bon. No lubida nan ta keda caminda ya tobaco. Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Rikesa di naturalesa den harmonia ku otro. ta sirbi bo Di Shari Pocorobí Tene nashi i poron Sakudí e korokoro Mi ta ilustrá bo Balor di folklor Balor di kultura Forsa i bendishon Fo'i tur skina Nos a sversi kerensha. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automático. Ora di paga por swipe pa mi ta safe. Mi ta chepe tur caminda. No tin no di cash, bo tin cu chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi chikitu e radio ki semper ta bon. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djabierne cuando si dame nueve dies dies di julei den luna number shete y nos ta cera e siman aki atrobe un siman bastante agita politicamente pero tambe un siman cu ta tin diferente aspectonan cu nos ta kere cu tabata di importancia. Emelaila ta hunto cu nos. Emelaila, bon tardi, bon bini. Con ta? Bon tardi, con bai nochi? Con bai ke siman aki? A ta bisa un tiki agita politicamente atrobe pasobra no hay ainda no a bini claridad den loke ta pasando den Eilandstraat. Na otro banda nos a mira cu gobierno di Boneiru a gana dos caso cu mi ta haña sumamente importante pa nos desaroyo, vooral e desaroyo costal, cu tin mi a maña hopi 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 informacion awe pa loke ta trata kico eigenlijk mester pasa y cu no ta pasando. Kiko a sosodé? Sí, no, kiko a sosodé ta unu, pero e hecho ku, dus bo ta haña ku e sentensia di Sint Maarten tin konsekuensianan òf ku nos por pone konsekuensianan super positivo na dje, pasobra e ta bisa bon kla ku beach, playa, hoogwaterlijn, Despues wak ta esaki un tantu meter, si m'a comprende bon di expertonan a splica mi. Diescinco meter despues di hoogwaterlijn, hoogwaterlijn ta caminda e awa ta core subi tereno para pe bay bek, diescinco meter ta y ta keda di pueblo. Un tin dus discusion esey, anto e ta para hasta, su manera ta para den nos codigo civil, nos burgerlijk wetboek cu ta e buki di mas halto di ley cu nos tin den e islanan aki di nos. Dus si nos hendenan hacié bon, anto esun cu ta encargá pa sòru pa e wòrdu cumplí ta Departamento di Mantencion y Supervision. Esei gobierno local. Gobierno local, si. Toezicht en handhaving te tin cu wak cu leynan ta wòrdu cumplí. Si bo traha un cas sin permit, e ta bisa bo bay busca permit of basha bou. Si bo ta ocupa un tereno cu ta di bo, e ta bisa bo bafo of bay pidi permit pa bo haya erfpacht. E ta interesante pasobra kiko lo nifica tocante desaroyonan canto di awa? Anto e akseso pa bo yega na e. Tur a wòrdu spliká. Tur e tur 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 playa ku tin na Boneiru, kant di kosta ta di pueblo boneriano. Punto. Esnan esnan wòrdu esnan ku wòrdu aangelegd tambe? Tur. Bo tin dos, bo tin esun ku ta wòrdu hasi artifisial, esei e desaroyadó mester duna akseso na e pueblo p'e landa. Esunnan ku ta natural ta outomátis mester natural. Dus si bo kuminsá ku esunnan ku ta artifisial ya kaba bo a gana un bon pida dje bataya. Bataya no, pa rekuperá derecho di e pueblo. Sí, pues e idea ta e costa. Sí, sí. E antes e tabata ta cu ta, segun nan a conta mi ta tin un heki. Sí, na diferente. Bo ta yega, bo ta habri heki, bo ta e landa. Sí. Diferente doño, hasta doñonan di cas, vooral na Hato, tin cas, nan a kita e heki y nan a hala nan cura, nan waya bay laman cu di. Tin basta ainda. Sí, corecto. Dus esey ta ilegal. Corecto. Punt. No tin niun consecuencia Financiero di daño perhuicio cu por duende por claim nada pasobra ta simplemente ta ilegal. Dus bo por bisa gobierno a permiti mi enton bo a traha un cor riba dje, no. Ilegal ta ilegal. Dus esey por cuminsa mantene. Dus esey mi ta haña, anto awor e ta bira mas fuerte pasobra den un arrest, den un sentencia di corte, corte di apelacion, a ratifica e loke nos a caba di papia aki. Dus mi ta spera tin dos manera, sea Eilandsraad mes ta bay tene un reunion formal ratifica esaki di moda cu bo Colegio Ejecutivo por bisa su departamento ehecuta y nos poco poco lo gana nos terenonan bek. Den e contexto ey Bo tin ku e ta tin dos kaso ku gobièrnu a gana den hoge beroep ku ta masha importante tambe, ta e kaso di Kadushi, Boka Kadushi, i esun di Ocean. Esun di Ocean Oasis, si Ocean Oasis no? Si. Si, si, si. Esei ta esun di e beach artifisial ku nan a traha i ademas nan ta tin konstrukshonnan ku no tin mag, ku ta kontra di natuur etsetera. P'esei mi ta mi ta bezig haña tur e detayesnan di dje. Esun di Boka Kadushi ta ku ta un tereno grandi pa bou di Foodies. Bo sa unda ta Foodies to? Sí, sí, na. Na na kaminda di Sorobon, Lak. Na Lak. Anto aparentemente e tereno ei los fe di e ta protehá den den natuur, e ta parti tambe di e International Wetland, Samsar, Ramsar. Ramsar, sí. Si. Bo tin un buffer Tambe banda dje ser un buffer di sinku shen meter ku bo por traha. Ta p'esei bo por traha kada rondó i lak. Sí, sí, sí. So si no, oké. Dus, anto esei tambe ta un, mi ta komprondé tambe den henter e proseso ku e ora e nan a kumpra ku nan keda traha ku gobièrnu a nenga nan, diputado Clark Abraham ku su departamento kier a yega na un areglo. Mi sa ku no esei no, esun di Oasis. Anto aparentemente e doñonan kier a tende areglo, nan a bai korte, ok, i korte, gobièrnu a gana. Dus mi ta kontentu pa Boneiru, ku Boneiru a logra skapa e parti ei, òf alomenos por esun ku nan a gana ei, anto esun di. Kiko Ocean Oasis tabata ke hasi? Pasobra nan si ta na kosta, kosta. Kuenta di traha pier E tipo di cos ei. Ah, na. Traha construccion. Den banda. Si. Mericamente tin e bahia. Aparentemente. Traha tambe. Correcto, si. Ok. Esei si nan keda. Pero ora mi ta haña e sentencia mi lo mi mira mas exacto. Pero esaki ta di un juffrouw cu a primiti mi tambe si mi mester mas informacion mi ta hañ'e. E ta esun cu a yuda prepara e conseho pa henter e proceso ki a a cana via di RNO tambe. Dus mi tin ku bisa kinan ambtenaren bon. Otro notisia bunita ku mi ta kontentu i ku ku ta mi ta kere ta agradá bo ku a informá pueblo ta e komienso di e òf kontinuashon si bo ke yam'é di e trabounan di infrastruktura. Sí. Kaya Grandi, Prinses Marie i Kaya Korona. Korekto. That's the way to do it. Sí, korekto. Korekto? Asina ta hasi kos. That's asina ta hasi kos. So anto tin mester politik pasobra Ta automatis tur añ gobierno nan lo mester mantene caminda, mester traha caminda nobo, mester drecha caminda. Esey ta niun nan bisa un item politico Sí. di score cune. Pasobra. E ta si, e ta si pa ciudadanonan e ta manera por fin. Por fin ta bay cuminsa cu centro di ciudad, tanto Sí. cu e camindanan caminda desagüe di awa ta para net caminda Correcto, na tin subway. daily catch na subway. Y bestuurscollege mes. Sí, na bestuurscollege Sí. mes. Nos tin, nos ta corda Angelica den boots Correcto. para den awa. Sí. Dus ta un problema cu tin añanan y nan ta concentra no eynan so, den otro partinan tambe den centro, centro di ciudad. Anto por fin awo e trabounan ta bay cuminsa. Sí, y mi a tende e director Menshoná algun mas ku tin un awor si tin un plan te ku 2000 i piko mi ta kòrda. Mi ta mi ta bai invit'é, mi ta spera ku e no tin mester pidi nuende pa e bin. Esei ta un puña, no? Sí, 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 sí. Pero en todo caso, de bes en cuando mester tin un puña pa nos por hari tambe. Anto, esun ku no por ku puña den polítika, sali fecha kushina. Sí. So asina ta. Ta tur semper e tabata, ta i lo sigui ta. Sí. That's it. Den e den e parti ei el a anunsiá, mi ta bon, mi ta bai invit'é pa tur e plannan, pasobra mi a tende menshoná Kaya Betico Cruz, mi a tende e menshoná e Industrieweg, dus e bei mei dje dos beletòndenan, Sí. mi a tende menshoná. Prinses Marie. Prinses Marie, mi a tende menshoná tambe Kaya, esei ta Kaya Industria, esun ku ta bai, Kaya Internashonal, perdon. Sí. Pero mi sa kiko mas. Kaya Internashonal? No, Kaya Internashonal ta a wòrdu kaba, no? Esun ku ta bai airport. Esei ta Kaya Internashonal. Sí, sí. Esei es, en todo kaso el a menshoná, el a menshoná tambe kayanan di tera. Mi ta keda masha kontentu. Ainda a la menshoná tambe Kaya Rincon segun mi. Sí. Rincon Mentor bai te na Sí, na vèlt. korekto. Dus kos a kuminsá move. Elvis tambe ta usa palabra polítiko el a usa. Asfalto lora. Asfalto lora. Dus tin tin e partinan ya tuma lugá. Mi ta kere ku bon notisia, positivo. Sí. Pueblo ta bai un alivio i i i mi ta kere bèrdat ta un muestra di rèspèt pa pueblo. Fuera di esei nos ta tin e parti politico, nos ta tin ta si djaluna no? Si, djaluna. Radio Joselito den mi programa, djamars segun mi Salma. Si. Oh no, Salma ta djaweb, djamars. Si. Djamars, djamars mi ta tin Salma den programa, anto ayera ta ta pisca pisca bon. Nos ta tende banda di nan. Mi ta bai lanta ningun herida con e cos a pasa, mi ta laga bisa actualis'é. E tene actual cu nos ta ta, e ultimo tabata ayera of djaluna, un carta di MPB ca bai pa UPB bisando cu nan ta renombra of nan ta repostula Joselito como candidato, algo cu lo mester sosode oficial den Eilandsraad. Dus un ta asina ku ta bai buska Ramoncito Joselito na kas bin pone sinta riba e stul. Zo werkt dat niet en por. Dus e medianan ku ta bisa òf ku a interpretá ku komo si fuera a nombra Joselito kaba ta kompletamente robes. Sí, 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 hopi straño ku. Hopi straño, sí. Hopi No a straño nombra. ku media ta bisa algo asina, pero mi ta kere e esencia mas tantu di kualke medio di komunikashon mester ta kon informá, informashon ku bo ta dominá, anto p'e ta mas real posibel. Mas real no, e mester ta verídiko. Ya, e mester ta verídiko. Ami ta bisa tres. E mester ta komo korekto, e mester ta kompleto i e mester ta verifikabel. Sí. E tres ta e mester. Miéntras ku bo ta hasi bo miéntras ku bo ta raportá bo informashon, bo por yuda e pueblo tambe pensa. Korekto. Anto den e sentido aki energia a yuda pensa ku Un karta di MPB pa UPB Joselito Statia bek komo diputado. Lokual Energia ta bisando bo ta ta sino of ono. Literalmente si bo no tuma Joselito anto yori nos no ta sostene koalishon. T'esei e kòp di Energia su informashon ta indiká. Kualke hende ku ta sigui e desaroyo polítiko por a komprende ku MPB ta bisando nos ke Joselito bek sino. No Nos, tin nos, gobierno. nos a kaba Tin ku nos consecuencia. relashon. Korekto, si. Awor, si bo no tin e kapasidat pa Si. komprendé si ta diferente, anto Si. si bo no por komprendé, anto bo ta informá bo mes. Ja. Pero bo por bai bisa na otro kaminda ku hende ta mal informá, anto, anto bo ta loud and wrong, ta, ta totalmente robes. Den un, den un espasio, mi no ke bai masha hopi riba esaki, pero den un espasio ku ami ta. Anto kaminda mi koleganan esnan rondó di mi, esnan ku ta afektá mi bida diario, mi ta purba pa ta e ta mas inspirá, e ta inspirá, e ta motivá, anto nos ta traha huntu ku otro. Entonces na ningun momento ami den un espasio kaminda mi ta mira nochi, nochi e informashon ku bo tin ei no ta kuadra, mi ta bai hasi e públiko. No, Mi ta bisa no, bo no. nochi tal i tal Bai kos. buska Anto mas drechi. si nos ta den mesun sektor. Sí, bai buska drechi mihó. Sí, Sí. mas si nos ta den mesun sektor. Sí. Pero awor bo ta loud and wrong. Anto bo ta tilda otro. Anto kaminda ta gewoon ey ku un telefon, double check bo mes, anto bo ta sigui move on. Anto pa pa mi ta kere pa nos trabou ku nos ta hasi energia ta hopi nos ta hasi. No ta lanta manda. Hopi nos ta hasi pa nos por yega na algun I informashon. asta bo por yuda bo kolega si si bo ta kere ku si por tin mal interpretashon den kabes e interpretashon ku bo sa loke dun'é no ta asina, ta asina. Sí, anto esei ta e relashon ku nos tin ku Radio Voz di Boneiru. Korekto. Nos ta aportá na informashon, e relashon ku nos tin ku Brisi, e relashon ku nos tin ku otro medianan, nos ta kompartí e informashon. Korekto, sí. Anto no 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 por eksistí ku awo Nos ta sinta wak. Den e kaso aki ta trata di un topiko politiko. Nos ta mira politikonan ta diskutí ku otro, ku na un momento e ta dunando mi manera e ta hasi mi mes pesimista di e lokual ta pasando. Awor nos den prensa ta bai hasié. Sí. Sa ami no ta bai, ami komo persona, komo direktor ku mi tin trahadónan banda di mi, nos no ta aportá na esei. Perfekto. Anto pa ami ta gewoon lesa. Lesa, anto si bo no ta comprende punta conseho, anto pa bo por comprende. Ja, nee, dat is het. Dat is asina ta. Nee, die hogeschool is asina, meneer, ik begrijp dit niet. Sí, begrijp het lezen is het ta. Kun je me een keer uitleggen? Sí, e bes ta moeilijk, e bes ta moeilijk, pero ja, no ta tur hende tin e capacidad, anto e ta, e ta, e ta mustra hopi duidelijk, pero nos ta sigui move, anto mra. Awe nos a haña informashon tambe ku a yama un reunion pa pa nombra un diputado. Nos no sa ku ta mesun Joselito. Entonces eri nos e ta e ta rekonfirma. Bo sa Aidan bo sa abo komo prensa di tur dia di notisia, mi ta prensa di notisia, mi prensa di programa. Bo sa a verifiká òf puntra ku ku nan tin kandidato kaba? Mi bisa nomber ainda, kandidato. Sí, no, nos a hasi nos trabou atrobe, Energia su trabounan i nos haña konfirmashon di e e reunion ta yamá pa dia 21 di yüli, nos haña konfirmashon ku tin un kandidato i nos tin konfirmashon ku no ta Joselito Stasia. Oké, no definitivamente no ta Joselito Stasia. Sí, no ta Joselito Stasia. Un kandidato, no ta un kandidato ku MPB tampoko. Ah, anto e di kuater konfirmashon ta un kandidato ku UPB ta bay postula. UPB ta postula, Sí. ok. Pero prome nos bay den detaye di esey mi ke como experencia bo a capta un palabra di bo como mi ke bo di ora bo a scucha ta haci bo pesimista di e Sí. situacion politico y di e. Sí, bo sa dikon pasobra mi mester como persona bo ta haña hopi in awor ki los for di media como persona bo ta lesa hopi informacion. Anto como hoben tambe e informacionnan ta afecta bo. Den e sentido ku esaki ta nos realidat, ke mende esaki ta e e Futuro. e ambiente ku nos ta trata ku otro. Entonces pa mi henter e siman aki tabata ta un siman di ban wak ken ta bisa mas tantu kos pa nos keda pasa riba otro. Sí. Pa nos keda midi forsa. Pero ba ba saka e bèrdat si den tur e midi forsa. Sí, sí, pa nos keda, no, mi no saka bèrdat. Pa pa nos keda midi Sí, pa forsa. bruha pueblo mas tantu. Sí, sí, pa keda bruha pueblo mas tantu. Anto, dikon esaki ta hasi mi pesimista? Pasobra, dikon? Like, los for di tur e konan ku a sosodé, mi a mira tambe, mi a wak nochi su programa den siman, mi a mira kapasidat i potensial. Mi a mira Salma, mi a mira Hennyson, mi a mira Joselito, oke. Joselito, ke manera ta hóbennan polítiko ku den Yolinda, programanan, Yolinda, Yolinda, si. hóbennan polítiko ku por a vosvira i papia lokal nan ta para p'e. Si. Anto pa mi úniko detaye ku falta ta laga nos diferensianan un banda. Anto eri si nos usa e bloke di hóbennan polítiko ku ta aktualmente aktivo, nos tin un bon gobernashon. Sí. Anto lamentablemente ta e hóbennan aki ta representá mi tambe. Anke Henny son esun mas yòn ku ta den mi group range, e otronan ta dies aña mas grandi, manera bo tin Joselito, Yolinda ku Salma. Salma ku ta un tiki mas grandi, pero ta nan ta representá Actual. The future. Future mi no sa mas actual. Actual, o actualidad si. Si, actualidad. Anto ta djis un detaye falta pa nos ta caminda nos mester ta. Anto ta gewoon laga diferencianan. Pasobra imposibel nos tin tanto fervor pa bay tur media anto splica kico si kico no, pero nos no tin fervor pa nos uni anto yega na consensus. Anto kada bes ku mi tene e e kombershonnan mi ta tene over di komunikashon, komunikashon. Anto ami komo hende ku a studia komunikashon mi ta manera, ta kon komunikashon por falta? Komunikashon ta e prinsipio Pa pa den den konfiansa den tur relashon. Si. Entonces ta kon esei ta e kos ku ta falta, esei ta e komienso. Anto mientras ku nos ta bezig nos ta hopi egosentriko tambe, p'esei nos tin ku laga e diferensianan un banda. No komprende bo. P'esei e ta kuminsá pone mi pesimista den sentido ku. Bo no ta mira solushon. Mi ta mira solushon. Ke grupo aki da moli papia? Bo eigenlijk diki bruto bisa ke grupo ku bo a menshoná si e sigui den tur aki nan ta e solushon. Sí, anto no si so nan no ta e solushon pero e ta mane e ta mane un tiki contagious ke mi ta bisa kontagiá kada un hoben ku bin. Bo komprendé bo. Un hoben ta bin. Bo ta sinti Koriente, vibrashon, pensamentu di hendenan ku no tin loke pa kabe bisi tras di dje. Ku no tin. Ku tin, dus ku no tin e, òf laga mi pone otro manera, ku tin otro intenshon i ku nan ta tras di e hóbennan aki ku no por yega na e pone diferensia na e banda, ku nan tin otro interes. Osea, ta difícil. E ta difícil pa bo kòrda, pero bo ta sinti por ta, pasobra tin tin informashon atrobe ku ta sali ku ta pone ami en todo kaso indiká ku sí. Sí, tin algun deklarashon òf algun kosnan ku mi ta bisa, no, asina ki no por, asina ki no ta sistema. Pasobra si mi tende, si mi tende un lista di kos, por ehèmpel, mester hala bèk tur kaso di korte, entre otro e kasonan aki. Ta ken tin interes pa gobierno cu ta defende interes di Boneiru, su pueblo, ta ken lo tin interes pa no bini un sentencia pa trece claridad cu cos ta bay robes si of no. So si el a bay robes e sentencia ta corigie, si el a bay bon e sentencia lo confirme. Ke significa cu nos tin un maneho bon of e sentencia ta indica cu e maneho tabata robes. 100% tin un lista di cosnan cu Ku den prinsipio, den prinsipio no kuminsá no, pero ku prinsipio. Di prinsipio, di prinsipio. Di prinsipio no por. No por, mi ta bira riba dje. Oyente bo ta na liña. Bon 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 Kiko bon tardi bon tardi nochi bon tardi invitado bon tardi Boneiru ta kusha Haira nochi mi tin un pregunta no mi a lesa algo ariba ariba over di asunto di kokari ku grandinan den Rincon mi ta kere awe Turno liber ta wou mi a pone e kos pa mi skucha. Mi no sa ki informashon nochi tin òf e hendenan ku ta direktamente tin di haber ku e kosnan aki kon pa trese nan huntu pa wak ta kiko ta e kos ku ta pasando i ta na unda ki direkshon e kos aki ta kue. So mi ta lesa hopi lantamentu aki lantamentu aya i tokante di nos grandinan. Ok, mi ta duna bo loke mi sa pero mi ta nos ta bezig ta buska mas informashon pero mi ta duna bo Kisas e esencia di e caso pa bo comprende. Bon? Ok. Ok. Esey ta importante. Hopi danki. Mi ta aprecia. Danki. Masha danki. Bon. Nos bo a mensona riba dje? Si, So claro. esey tambe ta parti di e loke nos a caba bisa. Mi, mi sentimiento ta, y mi ta papia habri, e guste loke ke guste, pasobra mi sentimiento ta cu tin interesnan ajeno dje pueblo aki, ta hungando un ròl den henter e sea me falta di komunikashon òf e konflikto ku tin i ku segun mi ta bay bira aun mas grandi. Paso ken ku bini lo no por tapa mas. Paso el a e mecha ku a wòrdu sende aki sea ku ta mi, sea ku ta politiko, sea ku ta kualke siudadano por bay hasi uso di dje via derechonan, instrumentonan legal. Wòp verzoek esei pa bai koba saka ta kiko i ta ken ta tras di e heda. Laga ta bon kla pa tur hende. Tur hende a kòrda ku un tempu nochi a skibi zwartboek. Mi skibi zwartboek por nada i mi ke lanta e koi, pero mi ke mustra si ku loke nos a pasa den e siman aki, ami en todo kaso ta sinti ku tin interesnan ajeno ku e kokari. Landhuis Karpata I su bisindario, como a komprendé, 20 bender di tera, ta nifiká. Meter kuadrat. 20 mil meter kuadrat. Oké, ta binti, no ta binti, ora ta binti bender, ta dos bender. So un bender ta dies mil. Oké. Dus ta den erfpacht, of sorry, ta propiedat di gobièrnu, di OLB. Tur hende a mira ku e landhuis a bai atras, tur hende a kore kach'é. Aparentemente a lanta un grupo yama Nos Baranka NV. ku den añanan dos of despues di 2010 lo kier a lanta nan un bed and breakfast, un hotel. El a entrega su petishon, nada no pasa. Banda di esei aparentemente tin un otro grupo ku na sa ta kua aña a entrega un petishon pa nan hañ'é bou di e nòmber di Kokari dos. Bo tin Kokari unu ku ta e Kokari ku tin na Rincon. Koko no, Kokari un ta atendé asun di pasadia di hende grandi. Di hende grandi na Anto Rincon. Kokari dos manera mi a komprendé ta atendé e monumentonan. E mon. Maneho i restaurashon di Maneho. di monumento. Monumento, ok. Esei tambe a pidi un e tereno. Bai bin, bai bin, bai bin, e bin resultá ku tin un, anto esei Joselito a splik'é, ku tin entretantu Didam arrest, ku tur sorti arrest ku tin, ku bo no por duna zomaar un hende tereno di erfpacht, bo tin ku publik'é pa wak ku si tin hende otro ku tabata interesá òf ku a interesá etcetera. I dicho hecho, na momento ku e moshon a wòrdu akseptá djabièrnè, e mesun dia ei e direktor di Nos Baranka NV a manda su bezwaar. Tur hende a mir'é, e t'ei. Banda di esei nos a komprondé ku no ta solamente e kas e hende a boga p'e, pero e ta ke tur tereno. Korekto. Anto e miedu ku Arkulero Joselito a splika ta kon bo ta pone e kondishonnan, entre otro, ku si e kos si bai malu bo ta hañ'é bèk. Korekto. Bo e hende keda kuné pa e, anto e probechá di un kos un balor atrobe meskos ku e playa, kos di balor ekonómiko grandi ku ta un stranhero. Na mi mes asina rato ta hañ'é, eksplot'é, bira riku, anto bo mes hendenan no ta hañ'é. Dus ta un ponensia super bálido den good governance i polítikamente den sali na vanguardia interes di un pueblo. Punto. E traspaso di e erfpacht pa un otro hende por tin diferente risiko. Anto un di nan por ta ménos kòntròl, dependensia di fondo eksterno, kapasidat di e stichting pa e si e ta limitá. Si e ta logra maneho di e direktiva, kiko e maneho mes ke, si e ta kuadra ku e maneho, e ku kuadra ku nesesidatnan di Boneiru i kondishon legal di e propiedat. Kon i tambe kontinuidat. Kontinuidat. Si, kiko lo pasa si e stichting stòp di eksistí? Ke manera anke Wak kiko, wak kiko a pasa ku Sentro di Bario Rincon. Si, anke ta kosnan ku bo por regla den e kontra, e kontrato Ta puntonan ku ta kore un risiko na momento ku bo pasa un. Zomaar. Si, un pasa erfpachtgebouw i e tereno binti mil pa un un terser. Ku e biaha ta un stichting ku no ta di gobièrnu. Tambe ta importante, Si, stichting no ta di no ta di gobièrnu. gobièrnu, stichting privá. Dus te einan nos ta wanta awor aki pasobra nos tin ku sigui buska mas informashon. Oyente bo ta liña. Bon tardi. Bon tardi. Bon tardi tur hende aydenan. Un, wak, ami un kos so mi ta ke puntra òf pidi mi sa. Cada bia mi participá den aeropuerto Flamingo ei, mi ta sinti un style como masha straño. Wak, un airport ta cara di Boneiru. Caminda ku tur hende di dreta, bo ta pue koe duna hende ando awoki, como tur cos a bira mas grandi. Boneiru a crece, habitante, loke sea todo. Pero wak, Aynanan kamin ku mester ta man di gobièrnu pa e traha kuné no tin mas lugá. Anto ta koe te hasi pa añi. E pon e bèk nunka mas ta pon. Pero nos ta keda ku e malesa. Mi sa kua gobièrnu hasié, pero e tabata mal hasi. E no pensa pa futuro. Pa 10,000 hende nos a tin, pero awor ta binti piko mil. I ke men, kiko no ta? No mester wak padilanti. Ami ta cumpli den e coy ta bin preocupa bo sa cos serio. Pasenshi, pasenshi. Nos ta tur cos ta nos nos ta purba yega na solucion pasobra tur cos lo mester tin solucion. Pero decision di airport mi ta bin bek rato riba dje. Dus esey ta un. Pa colmo nos a bin comprende cu e director di e compania tabata consehero principal den bestuurscollege di diputado. Yolinda. Asi ta esaki ok net naam. Dus esey trobe ta pone cu ta lanta speculacion bo sinti nada. Pero tur e kos ei mester ta kai bou di e prinsipio di koutela den den toma di desishon. Si si no bo ta krea situashon, spekulashon, spiritu kon bo ke yam'é ku anto ta tin transparensia tampoko. No. Pasobra te den e momento ke ke moshon ta wòrdu bisa no ta bisa nada. Sí, e moshon eigenlijk, mas lokual ami por rekomend'é ta ku e e monumenten, no, e e fondo a manda un karta bisa ku e ta bai para e e fondo ku e ke duna, anto ku mas tantu e e karta a ta manera un un instrumento di preshon. P'esei bisa un sèn kontra prinsipio. Sí. Bende prinsipio pasobra sèn ta den wega. Sí, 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 Esei sí. esei ta esei ta e realidat. Korekto. Mi ta haña nuebe shen mil, dus wèl laga mi bende prinsipio nomo. Sí. Sí. Te asina a pasa ku Boneiru tambe, shownan. Sí. Laga nos ta honesto. Anke mi ta tin un un diskushon ku algun otro hende riba e topikonan aki, anto nan a e e e persona ta bisa mi sí, pero nos no ta hasi nada ku Karpata anyway. Anto danki Dios ku por fin tin un hende ku ke tin gana hinka su tempu i buska fondo p'e. Anto atrobe, sean prome ku prinsipio. Sí, pero si nos hende no ta hasi nada p'e, entonces nos tin ku kue na su kachu, na su krak, Sí, nos ku ta mester tin lo. gobièrnu bisa tene aki. Sí. Ate tin bòg. Korekto. Gobièrnu tin un bòg. Ku ta un kon keda dikon e ta duna bòg e e e e propiedatnan pa e manehá. Oyente bo ta lia. Ahan, no, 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 nochi e e a bisa ku ta señora ora señorita dushi wi Weekend. wi wi weekend. Nochi mi ta rabia bo sa nochi. Sí no? Mi ta rabia, hopi rabia mi ta. Mi ta kòrda tempu ku mi a lanta no. Mi a lanta mucha sika mi wela ku mi welo ta nan a kria mi. Nan ta e mama ku mi tata. Difunto Shon Pa Martinez e tabata kasá ku Petronilia Herrera, Romay Shon Julio, meneer di skol Herrera. Ok. Mi sa kiko ta duele mi no den politico ei un tin tin un tin hopi hòmber mano. Ami semper Semper, semper mi a tene mi welo ora ku nan tene komashon e papia ku e nòpi, nòpi, nòpi. Mi mi tata kiko nòpi? Mi di mi yu ora bo bira mas grandi mi ta bisa bo kiko ta nòpi. Bo sa kiko ta nòpi? No, splika mi. Nòpi? Ma ke ta nòchi, lo ta nòpi. No, no, nòchi. Ok, dal bai. El a splika mi. Ora mi a hasi dieseis aña, el a splika mi kiko ta nòpi. E di comida dos tin. Dos tin. Uy nan ta coe nan cara di dino patras haci e left field anto tin nan cu ta cu ta na lenga den gobierno aki hopi tin na na lenga ba con ba con. Comprende. Ba comprende mi no aki mi por bisa bo e palabra grandi paso nan ta bay duna Feliciano puta. No comprende. No pi no pi. Ora cu nan cana ora cu cu nan cana yanga cu cu nan tin groen den nan cara pa y patras. No comprende. Ta dos tipo tin, tin na lenga y tin na cara y pa y patras. Ok. Ami cos cu nan haci cu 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 Martes mi ta rabia. Hopi rabia mi ta. Cu ken naci cu ken cu ken cu ken bo di cos cu naci cu ken? Un ta mata yoga Celito no. Ah, o Celito, Stasia. Ah, Stasia, si, despensa, Stasia. Ata cos no tini ra ra rabia. Ok. Un cos tambe no, ta ki mishi Benito cu Yona den UPB. Semper bo sa papia malo di UPB. Ki mishi boso ai den? Kore ku nan! Kore ku nan! Yona, bo ta kore ora mi kombersá ku bo, no? Kiko bo a bisa mi? Kamin ku mi ta aki, nunka lo mi yuda bo. Sali for den e partido ei, pasobra boso mata IPP. Ok. Awor ki ta. Danki pa bo opinion, esei ta opinion di Win Martinez, Win Gago nos ta yam'é, nos amigo. El a splika nos kita nòpi. Mi ta bay sinta studia kita nòpi. Ok. Pero en berdad esei tabata un dje puntonan ku en berdad m'a sinti e tras. M'a sinti otro punto di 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 lansia ku tambe tin informashon ku tin asta den wega direktorado di bia. Kiko ta? Mi ta bezig ta onderzoek. Ku tambe ta den henter e wega di ku ta influensia di pafó ku ta biniendo paden den gobièrnu. Dus nos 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 tin ku wak ta kiko ta pasando realmente. Oyente bo ta liña. Nochi bon tarde, aki ta ku Signaldo Buli Rafaela. Dal bai. Kaya en bira. Nochi a mi a mira ku nan a pone yen kos ku nan ta drecha kaya aki kaya aya. Mi mira kaya en bira aina den. Pero ya, di modo di hasi mi ta sigui si. Nochi a lo siguiente, nos ta bringa ta tur kos no pa drecha kaminda di Rincon. Mi a kontento ku ta drecha kaminda di Rincon. Ki dia nan ta kuminsá pone lus riba e kaminda? So ku bo drecha e kaminda ta mas fout nan kore, no tin klaridat ni nada, buriko lo sali dilanti. Nan por yena e kaminda kompleto ku lus pa mi? Esei ta unu. Anto ba e gobièrnu ku a sinta tres luna ku a pleita pa sèn pa poder ei, nan por bai kas laga nos sigui traha normal manera nos a traha pasobra nan a reklamá reklamá demokrat kande no a kla ta drechando kon nan pa tur ko kana nèchi nan ta drenta pa bin drecha sèn di nan en bes di drecha kosnan pa ku nan kana nèchi. Danki. No comprendé. Mi di ku mi no por hasi otro di dun'e rason. A baha un gobièrnu ku aparentemente no tabata produsí, nan a yam'é asina, ku no visiblemente no tabata produsí, a bini un gobièrnu ku apenas tres luna ta asuntu di produsí, ta bringamentu tin. I bringamentu pa no pa interes di pueblo. Mi no a tende den e konflikto aki ku e prinsipio tabata bringamentu pa. Pasobra esun ku ke hasi esei pa pueblo ta e otro a strob'é. Te na e momento aki. Ya, parcialmente si, pasobra nos a tende esun di Heineken a bisa cu nan no ta di acuerdo cu, el a bisa hopi directo regla coba con pichi pa otronan, anto Joselito a menciona cinco cos, como Joselito su cinco cosnan tabata ehecucionnan. Ah, si, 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 e programa. Si. E programa si, berdad, pero mi no a tene problema riba e programa. Ok. Nos a tene problema riba cosnan di interes personal. Esei mi ke men. Bèrdat, e a traha un mini programa di sinku kos, pero e konflikto no bai riba esei. E konflikto a bai riba konseho pa subi salario, ta kos personal, riba dunamentu di halamentu di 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 kasonan den korte atras pasobra tin diputadonan, eks diputadonan envolví, dunamentu di tereno na un persona ku un stichting ku no ta kos di pueblo, ki mas ta tin? Menasa di un, aparentemente, supuestamente menasa di empleado. Anto e esun di kaploeg. Anto di kaploeg, ya. Esei si ta mitar di di hende. Pero e problema riba e programa, mi ntende, mi ntende ku tin, no no tin funshonamentu di finansas. Juist. Mi ntende ku RNO no ta ehekutando, ma tende asta ku RNO, di manera ku Selita a splika nos anto, ke la bay ku e sèn. Ku tabata pará for di 2018, for di bestuursakkoord di Knops, bini awor pa el a lòs nan pa nos por usa nan. Ma tende ora e bisa si a bai tuma sèn òf a yega na un areglo sin palabrá ku nos. Esei nan mantende, ke mi tende ningun konflikto den momento aki ku ta tin den e koalishon pa loke ta trata ehekushon di nan programa. I Salma a bis'é hopi duidelijk. Tur loke el a tende e mes ta paso no aparentemente no tin komunikashon. Anto komunikashon bo ta dreche no dor di kibra to. Bo ta sinta na mesa i palabrá kon nos ta komuniká ku otro. Sí, juist. Anto pa mi por a tene esei di Salma e ta duna aliento pasobra mi di ok nos no a tene di Salma, nos no a tende hopi di Salma. Anto ku lokualnan ku era deklará tabata al kaso. Super al kaso. Anto ku imposibel nos ta manda un hende kas. Anto pasobra komunikashon tabata e problema. Pero ehekushon si ta bon. Pasobra ehekushon nan bisa ku no ta malu. Nada, nan bisa nada di ehekushon. Oye tu ta lia. Nochi bon tardi, Eni Zaragoza. Eni ki ami no, mi tin un problema ku awor ki nan ta bisa nan ta bai drecha kareteranan, nan ta bai drecha kaya grandi den playa anto ku kaya Corona, pero e dos kayanan ei Ta temporada di bai politica, ora di eleccion nan a core laga haci e lugarnan e pura, drecha nan malu, sin bon fundeshi, anto awor ami ke sa, na nomber di pueblo mi ta puntra, ken tin cu paga pa awor aki cu tin cu bai haci e trabou cu ta wordo haci caba mal haci ey, pasobra ta pesey nan ta cu yen buraco cu di banda cu cos, pasobra cu e ta mal trabou haci. Purá purá temporada di campaña. Pasa un feliz tardi, feliz weekend, mi ta scucha bosa. Danki. Pago ta ser di proyecto di Hulanda, manera Oselita a splica, tin tanto, mi ta corda ni cuanto miyon, anto en todo caso di Boneiru ta 2.7 anualmente ta contribucion di Boneiru den e fondo pa drecha caya. Dus en berdad e ley por den un palabra ta placa di belasting di pueblo. E Ebert esey nos niun por evita. Kiko ku bai malu òf kiko ku bai bon ta plaka e belasting di pueblo. Paske pasobra gobièrnu no ta un un entidat privá manera abo ku mi ku ta pone sèn un banda pa hasi nos kos. Ta sèn di nos di pueblo e ta hasié. Anto ora e bai robes ta nos ta drai riba dje, nos tin ku pag'é. Anto nos straf ku nos tin ku straf pone e pueblo ta pa no vota pa nan. Esei ta nos nos. Esei ta manera ku bo demostrá. Asina bo demostrá. Oye Dania. Nochi ta Betty. Dal bai. Nochi bo sa no mes banda cu entrevista di un di e ta ki ta kina yama nan pie di fogon di James Kroon. El a trece dilanti awe na e otro un cosa ya di Aimet. Ora nan sinta nan ta bay tras di regelgeving. Es decir, Joselito ta cu regelgeving, antobra ta pesey tur cos a stop, anto awor mi comprende dicon Boneiru ta para paso Clark si ta traha cu regelgeving. E cos aki a peligroso no dje? Ja. Awor mi tin un pregunta paso nan ta papia cu ta Roy Martina ta postula tur na bachi pa bira diputado. Anto ora mi tin un pregunta si ta Roy ta bira, Roy aba bay cu regelgeving? Of abo no ta bay cu regelgeving? Paso si bo bai anto bra bo no ta bai ku regelgeving ke men di bo ta sigui ordu di frakshon di UWB. Bo a lesa ki mas skibi di strafrecht? Awel si. Ok, te net einan mi ta spera ku nan tur tambe ta les'é. No solamente Roy of es diputado ta bin pero mandatarionan tambe. No, E si úniko mi tin kos mi otro por un pidi kos. nan les'é. Les'é Si. tres, kuater bia, anto nan lesa bon bon ki ta e konsekuensia ora ku e nan no sigui ku regelgeving of nan nan influensiá un empleado públiko of nan menas'é pa e no por aktua independiente dentro di lei. Esei so mi por bisa ora aki, sobrá mi tin ku para wak pasobra mi no por husga nu hende kiko nan ta hasi. Awel bon to. Nochi mi tin otro un otro un kos no, pa papia hoy di pia. Mi tin un gran amigo y amistad cu Edson Engelhardt. Sí, mi conoce. Yu di. M'a rogu'é pa e solicita pasobra e vacatura cu tabata abri dos, tres luna pasá, Sí. tabata net la nos bisa su Su cos. profesion. Sí. Su cos, sí, bo. E no tabata kier a solicita, Betty, bo sa kico mi ta solicita, pero e cos aki. Paso e tabata tra den bia. Sí, sí, mi sa, sí. Ok. Awor aki mi ta scucha cu stilzwijgend. Anto mi ke puntra ra di commissaris Balborda, Nolly, mi sa Camil cu Eric ki yama e atrobe, e Van Krikke mes ey, ta para di dos cosa. Con nan por ta alarga un cos stilzwijgend? M'a tende tambe ku señora Wedervoor, m'a bai buska e nòmber M. Wedervoor tambe, a bini ke men di ku nan a manda bisa Edson, Tende, nos a traha un strategia ku te ainda abo no por haña kontesta. Ami ta haña di mas na bida ei. Mi ta haña e kosnan aki di mas. Paso Marco van Krikke ta pará dos banda di Giordano Molina ku tur yui tera, anto nan kin ta bisa nada? Nan no ta bisa nada. Edson Engelark di un gai hopi kapas. Ma bai riba LinkedIn, ma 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 volge, ma volge. En ta mi famia. Soy Engelark ku te a me DT. Ah bon. Ta dor ku mi Ta kua tin. tin sèn? Engeland ku Dating. Sí, dor ku mi a volge anto bo sa kon m'a tuma kontakto kuné, m'a tribi tuma kontakto kuné. Anto m'a bis'é sí, pero kon bini bakita bai ke kunai ke kunai. Anto ere m'a m'a bin sera un tiki mas konosí kuné ora mi n'tin nada di hasi mi si a lesa so mi gusta lesa. Awor mi ta tende ku A traha tog un kos, a manda un mevrouw Wedervoort bini eidenan, anto bra ku pa sluit net e yuitera ei a trobe kosa. Awor no, Jolinda mi famia dos banda ei ta papia di profesionalidad, ta papia di trese no yuiteranan. Mi sa fe una si fe boy pera bolen ke boy pieda, paso si e kosan aki a pasa nos a bezig Ku Jan de Vries, ku ku Carrie Dos, ku Moshon, ku tur e konai, tur e konai ta kos pa interes di, sorry bisa, UPB. Awoki pa ami, mi ta mira claramente ki Hennyson ku Salma ta hasi. UPB ta bai a tres diputado. Don, prome bia den historia. UPB ta bai a tres diputado, si Martina bini. Timoteo bini, esun ku salma, ma e bai buska na airport ku no papia di Jackie, Jennifer, tres deputado hendenan ki ta haña. Anto yo hende prome ku weekend mi ta hasi un yamada, un petishon na pueblo boneriano, si esaki pasa, shonan subi riba kaya batu hende, anto yo hende laga Hulanda bini te ora proximo elekshon, pasobra e kosnan ki ta dimas. Awor bo ta tene un James kontra papia. Nos no ta kiko kiko di regelgever tur na berde bisti. Ta ke a pasa hendenan aki? Ta nan a bira doño di Boneiru? Salba mi ta bai kompa e kos aki dia 21 fe mainta temprano mi lanta abi televishon te ora ku reunion kaba. Pasobra si bo sostene hendenan aki Salma bo karera politiko bo futuro karera politiko E ta na Murskon. Jolinda Crana tambe. Pasobra bosan komo hoben por sinta laga e kosnan ki pasa. Ok. Imposibel. Danki No Betty. aki. Danki Betty. Mi ta comprende e emocionnan, pero den politica cada hende tin cu carga nan cu nan consenshi loke ta. Pero ta bon cu ta trece tema y ke bay riba e tema awo. E carta berdad cu bo a bisa ta pidi un reunion di urgencia baña sa den bo manera cu no ta Joselito, ta significa cu MPB mester tuma un posicion. E posicion politico normal ta yama danki, cos a caba. Correcto. Asina simpel. Sí. E, e di dos cu mester tuma un posicion ta Salma. So mi prome pregunta ta cu si Salma a wordo informa cu ta bay yama reunion. Pasobra ta, ta parti coalicion, mañan ken cu bini tambe tin cu vota pro of vota contra. Nos ta, locual nos por mira ta cu e peticion awor a sini door di fraccion UPB. Ke men muy probablemente Nan no informá Salma. I nan lo ta kere ku Salma ta bai outomatis mei. Òf awor ta bini e wega polítiko òf nan tin nan kandidato. Nan mester tin en todo kaso den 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 bullpen por lo ménos dos kandidato. Pasobra si ta un so e peliger ta ku si Salma no sostené nan no tin gobièrnu. Esei ta un manera di mir'é. Pero e otro punto ta tambe nan ta durf di bai e reunion. Aunke ku tin posibilidat ku Salma i Henderson ta sostené, esei si ta nifiká. Pero si nan no a papia ku nan promé, e riesgo ta ei. Òf nan tin siguridat di otro hende, nan tin M 21 kla, nan tin Cheryl Vrolijk kla, òf nan tin e dosnan di Demokrat kla. Dus esei lo nifiká ku probablemente nan tin un solushon si. Muy probablemente. Pasobra bo yama reunion anto bo no tin seguridad di bo partner so por ta lo bo a. O nan con tiki spacio den dje si no. Lo bo busca otro caminda. Den e 21 ta cuanto dia mas? Diesun dia mas. Si si si. Desde hopi hende laga nos bisa e maleta, osea e maleta di promesa, mi ta bisa maleta di sèn, ora bo mi bisa maleta di sèn, e maleta di promesa ta yen, yen bo ta liña. Nochi, bon tarde Santana. Dal bai. Bon tarde Jefro. Bon tarde Jefro. Nochi, kiko bo ta pensa? Bo ta kere ke demokrasia ta en peligro? Shen, e ta den peligro, pero nan a miné tur sort di manera kaba. Wak, no por ta posible ke ora ku un partido tin su miembro del Konseho Insular, anto e partido ahí ta nombra o ta proponé un diputado pa e diputado ahí ta el bos de su grupo, Anto ke otro partido o otro lider kier intervení en esaki i prohibí pa e grupo de familia boneriano ke tin su representante ainan, e no por ehercer e deseo de familia boneriano pa ponerle i bisa tene aki no tin un diputado, ke diputado aki for ta representando nos familia boneriano. I mi ta kere ku en esaki no por pasa loke a pasa kon Santana, ke Santana a sakrifika a Silvana porque nan a forsa e mismo hende del partido ahi a papia malo de Silvana. E mismo hende del partido ahi a papia malo de Hans. El mismo hende ahinan a sakrifika Timoteo Silvere ora pa Jonas entra komo diputado. I bo sa lo triste ke tabata anochi? Ke ora Jona a wòrdu nombrá i a wòrdu proponé sin konsultá mi ami. Anto Jona a bin mi kas a bisa mi ke UPB a proponéle p'e bira diputado siendo ke ta de Fraccion Santana. Bo ta kere ke tipo di kosa por sigui pasá? Ami ta kere ke UPB a kambiá de posishon donde nan por balorá mas Ora ke bo ta en un gobernashon, anto ke familia boneriano por sentí ke tin algo serio kon desishon serio pa tuma a fabor de familia boneriano. I mi ta bisa bo, esaki no pa mi dañá ningun partido ni ningun hende, pero mi ta kere de berdad ke e politico tin ke reflenshoná i no aktuá dictatotariamente. Porque no por ta posible ke un partido kohe un nalin i no no ta respetá un miembro del Konseho Insular o e partido i ke pueblo pone a Nochi Williams komo diputado i nan no ta respetá esaki. Esaki no por. Awor mi pregunta final e ta, kiko Salma taba bisa? Porque el a bisa ke no taba apoyá digamos un nombramiento ke bin de banda de UPB. Kiko taba pasa? Awor mi mi pregunta ta, ora ei mi ta kere ke balor ke tin agregá en e momento aki ta defendé demokrasia pa e familia boneriano, pa tener berdaderamente e demokrasia ke pueblo a doné konfiansa a kada partido, pa kada partido represent'é i nombrá su representante komo diputado. Esaki ta mi. cuestionamento y mi ta kere cu esaki no tin ke bolbe pasa y mi sa cu Santana no ta bolbe pasa nunca mas porque bo no por baha e cabeza pa ningun partido pa bo ta en un gobierno bo por baha e cabeza y mi haci el anochi bo sa pakico pa no trae intranquilidad con e familia boneriano pa mi no dañar el desarrollo de Boneiro porque si ora ahí cada vez que el partido ahí quería cambiar y pone un diputado nuevo pa e pasa su decision, ora ahí estaba un burubulú, Kiko Santana ya hopi golpe politico que te ainda mi ta sintiele, que mi ayele, pa mi complacer y salvaguardar e familia boneriano. Masha danki. Danki. Esei Bon. si ta um, E, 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 loke la, sí, papel. Sí, esei si ta observacion cu ami tambe ta tin durante henter siman. Um, e partido no tin mayoritario den Eilandsraad. E no ta representa totalidad di e representacion, pero ta actua así manera e, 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 e tine. Anto, Dos cos ta actua robes. Sí, anto um, cu mayoria di e votonan no ta na su lado, ta na e otro seisnan cu tin sobra. Dus, Correcto. dus pa bo haci manera um, baya e mandato Total no ta cuadra. Corecto. Mi ta bolbe ripiti, ser un partido mas grandi no ta partido mayoritario. M'a splica den e historia politico na Corsou, mi ta papia un rato no, ta mil y un eleccion Doctor Da Costa Gomez a gana anochi, lanta mainta mira Efraim Jonker, Juancho Eroskin, Julio Abraham, Claude Watty, Forma gobierno di Antias. E cu su partido di mas grandi na Corsou. Dus tin gana eleccion ta otro di haya maria, esey ta un. Esey ta un, pero den geval aki tambe e partido no a gana eleccion. No, pero e no gana, ta tres a siete. Si, tambe tin. Si, ke men e tin cu comprende cu nos sistema ta coalicion. Si bo no haya mayoria, Si, ta coalicion. parlamentario. Anto den coalicion cada participante Tin igual derecho, nan tin igual forsa. Sí, korekto. Dus no tin otro manera. E di dos, lider di pais no ta eksistí den nos sistema parlamentario. Rob Jetten na Hulanda no ta lider di Hulanda. Korekto. E ta prome minister ku ta presidí un konseho di minister. Lider di pais ta Donald Trump. Ku den elekshon su so a sali komo mayoria di voto, el a haña seis aña òf ta kuater aña pa dirigí. Ta Bukele, di kua pais? Honduras òf ta, mi ta kòrda di kua, di Honduras no? Ku ta ku a lanta bisa, tende mi ta bai stòp kriminalidat riba kaya. Boneiru, Kòrsou, Aruba, Hulanda no konosé lider di pais. No ta eksistí, presidensial. E no ta, entonces e ora bo si ta presidente di pais. Dus dos punto di salida robes. Anto en berdad mi tin amor, mi ke sostené hoben, pero mi ta sinti atrobe ku e hobennan, i den e kaso aki ta Yolinda, si sea su tras no tin guia pa yud'é paso e manera ke ta aktua ku e parti, mi ta papia di su su karakter tambe, mi ta papia di e manera ke ta aktua gubernamental no tin den nos sistema, no tei. Sí. Bo ta konsehero. E ta Si bo match. si bo ta konsehero, so m'a kuminsá bisa m'a bisa kon por ta posibel ku den biro di MPB su diputado tin konsehero ku ta lider politiko promé bosero di partido UPB i tin eks hefe Di Oselito, Roy Martina. Kon e kon kon e ta si funshoná? No sé si anochi bo ta bo ta den un anke mi no ta ke bai pasobra atrobe mi ta kuminsá bira pesimista riba e situashon aki pasobra ya mi a drenta manera ok ta asina ki nos ta sigui pero si bo ta tin un biro bo ta diputado Awor bo dos konseheronan tin ambishon pa bira diputado. Nos por mira un a bira lider, e otro awor nan ke bai postul'é komo diputado. Ke manera gewoon skuif, skuif, bula pafó, skuif ei den, anto sigui. Sí, korekto. Anke ku bo ta bisa ku ta manera nobo di. Atendé ku politika. Inovativo. Pa mi no ta inovativo. E konita konan ku no por. No. Mi no por ta den un kas ku mi kasá. Anto mi tin un otro homber E ku ama den e e kas. amante tambe ta den. Sí, huntu ku nos, no, no, ta gewoon Sí, ta ta nobo. Polygamous. Sí. E no ta funshoná pasobra bo sa kiko ta pasa ora esun no t'ei. Sí. Anto bo sa kiko ta pasa patras di loma tambe. Anto ni maske kon bunita nos ke papi'é, den ningun forma, ningun organisashon, relashon, e no ta funshoná na momento ku bo tin hendenan ku tin mesun ambishon. Korekto. Anto hendenan ku ta di un otro Agrupashon. organisashon, e no ta bai. Si ami keda den un posishon, anto e posishon ta rekerí pa mi tin un konsehero, e konsehero mester ta For di e promé prinsipio, un hende ku mi tin konfiansa den dje, ku ta riba mesun liña ku mi, anto pa asina lokualnan ku nos bin kuné riba mesa, ku nos presentá, ku nos krea, ku nos ehutá, ta riba e liñanan ku nos ta kere den dje. Pero awor aki ke ta pasa ta ku ora ami tin mi amante huntu ku mi, anto plus mi tin mi kasá, kada bes ku ami ku mi kasá ke bai, mi amante ta bisa, No, wanta hala ki banda. No, oh, nos bo papia masha bunita. No, wanta hala ki banda nan. Anto na momento ku mi no ke tende, E amante di mi ta kansa. Anto kiko e ta bai hasi? E ta bai saka su famia ei abanda, e ta bai hasi, e ta bai hasi redu. Sí. Anto despues asina bo ta krea konflikto. E ta bai baleu ku bo. El a bisa bo tambe kore ku bo kasá. E ta, si, e ta bisa, yes! E ta bisa, bo sa kiko ami ta mihó pone ami. Kore, sí. Bo ni mas kiko, ni mas nos tin, Nah, no, no bai. nos por papia masha bunita. Por ei nan si mi no ta eens. Nos por papia masha bunita mes. Ku bo tin dies aña, binti aña, kuarenta aña, pasobra mi yu di sinku aña tambe, ta mesun kos e ta, e ta, e tin ku atendé den bida ku su relashonnan rondó i dje i su Whatever ke kasa den bida mesun kos ami ta hasiel mesun kos nochi ta hasiel mesun kos tur hende ta hasiel mesun patronchi bo ta hasiel den bo bida bo ta hasiel den bo negoshi bo ta hasiel den tur kaminda ku bo ta bo bai pidi un hipotek bo ta bai buska ke bandanan kual nan ta mas mihó esun ku no ta benefisiá bo bo ta sakia afònto bo ta sigui bo rumbo bo ta sigui bo rumbo ke san ku bo ta kere den dje pero bo no bo ta sigui un rumbo anto bo tin pòpòtjes bo tras e no ta bai E no ta bai. e no ta bai pasobra promé chèns ta bula pafó anto Anke nos ta bin bibisé den manera inovativo, e ta living proof awor aki ku e no a funshoná. No. Wak manera ke mani nos no no nos ta kontradisí tambe. A sali afó pasobra e otro partido a bisa ku e no ta funshoná pasobra e señora ta adelanti di e diputado. Anto e señora ta bisa, No, pero ta manera nobo di comunica, mester por base di comunica. E no ta bay, ke mandi no laga nos ta ignorante tambe riba e konan. Correcto. E no ta bay, dus nos por miyo. Anto tambe pa esun ku acepte no mester hacié. Correcto. No mester pasobra ta un, MPB tambe ta ta un robes. formula. Ta Crea un, cu ta un no ta, sistema bo pa sa adelanta. Sí, ta un formula pa rementá. Ta un awa cu ta bubble sigui basha afó. It was doomed to fail. Sí, sí. Anto nos mester ta, anto nos ta hoben. Entonces mi ta bolbe bisa, mi amo cu ser pesimista, pero mi tin tiki creencia ainda. Nos ta hoben, no sa, no forsa cos, no sa. No sa ku e no ta bai. No fors'el pasobra interes, no interes partidario. Laga e diferensianan atras na den banda anto wak riba loke realmente ta nesesario, realmente ta funshoná. Entonces ami ami ta honestamente kansa pasobra kiko mas bo bin? Aki aki ora otro siman ta kiko atrobe? Bo a komprende bo, bo a komprende bo. Awor tin un punto hopi importante, tur hende ta focus riba Salma. Mi ta kere ku Salma tin un ròl krusial. Mi ta kere siman ku ta bin e lo bai tin e desishon den su man. Sí, e tin ròl krusial. Dos ròl. Si e sali tambe importante ta kiko Timoteo ta hasi. Korekto. Timoteo ta entregá, si Timoteo entregá ta no tin gobièrnu i nan no por sigui goberná ta gezaghebber ta tuma over. E otro manera bo ta bisa UPB ta kla kaba, e debe tin su reemplazante, por lo menos uno, of e mester tin dos si acaso Salma hala atras. Anto aparentemente nan tine. Ta parse ku si. Paso un E ora e pregunta ta, kiko ta e efecto di esunnan ku ta bay yuda den e situacion aki? Nan si ta bay acepta, manera Betty a bisa, ku nan no tin diputado, nan ta acepta ku So, e hecho cu UPP ta grandi, p'esey e ta mayoria, dus te ta nombra tur tres diputado, nan lo bay acepta cu atrobe un hende cu ta consehero tin e, laga nos bisa, e mandato di su partido y di coalicion pa e ta mete tur caminda? Ta pregunta cu nan tin cu contesta. Su nan curso aparentemente ta cla para den. No esey so, mi ta kere e e a coalicion actual ta esun ka manda nan cas tambe. Dus awor si bo ke confiansa pa bo ta den. Bo ke e coalicion actual no a acepta nan pa forma cu nan? No, a manda esan prome cas. A berdad, el a manda Days M 21 cu. Vrolijk y Democraat cas. Si, corecto, si. Dus awor si djis pa nos ta den. Awor si nos mester ora djis pa nos ta den. Ke men. Anto tres luna prome bo a bisa mi, mi no ta sirbi bai kas? Korekto. Ke men e focus no mester ta solamente riba salba. Focus mester ta ta ken ta bai salba tussen haakjes e koalishon aktual. Anto manera ta bai nos niun no ta salbashon di niun hende pasobra no tin speransa. Nos ya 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 e ronda seka tur hende a pasa kaba. Awoki no tin opshon mas. Ke men awoki ta. No me economia atrobe, wak kon nos ta hasi yega final. Pasobra nos mes a saka otro, hinka otro, done. Kiko bo kiko bo bista? Ay no no, che woki. Bo bista pronostico, pero bo bista di pronostico kortiku. Eric van der Burg ta bin djaluna su pro un di su prome kosnan ta sinta ku bestuurscollege papia. Ay no no, che Eric van der Burg ta modelahe. Nos a sa ku ta modelahe e manera ku nan a aserka prensa pa kubri e E Su bishita? Su bishita no ta nifiká ku e ta bai representá, e ta bai nifiká nada pa Boneiru, ta gewoon kennismaking. Ban wak ki tin na web, ban wak ki tin aki banda, wak ki tin aya banda nan, ban Ban kon bai spera, ku Selibon, ban spera na nan. ku e shushinan is. Sí, verder politica ta bai sigui biba e siman ku ta bin aki, nos ta bai wak kiko ta bira e desishon. Nos a mira un karta bon kla di Hennyson ku si no fono, Sí. Si bo no ke, dus na anto na mes momento awor ki tin un yamada pa un reunion sin ku e partidonan sa, sin ku e partidonan sa pasobra ta UPB a hasi e, ke meni MPB mi no sa sigur si Salma no sa di e petishon di esaki ke meni ya nan tin nan kandidato anto nan tin nan konfiansa ku ta e ta bai huramentá. Sí. Den sentido ei. Manera. I e ta indiká bèrdat ku ta ku ta M21, pasobra ayer nan a purba nombra un persona ku ta ligá ku M21 den un dje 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 kon ta bisa un dje diputadonan den un dje bironan. Korekto, dus esei tambe m'a tende, dus esei tambe mi ta bisa manera asina leu nos ta bai den strategia djis pa nos bin postulá nos mes, dus e ta hopi ami no mester mi ta kere na den liderazgo di den un liderazgo di un isla òf liderazgo di un pueblo òf manera si bo ke Yam'é gobernashon, bo no mester krea strategia pa bo bin na poder. Bo no mester krea strategia pa bo wòrdu skuchá i pa bo wòrdu siguí i pa bo pone òrdu. Bo mester bo mester krea strategia. Ta kon nan ku ta bin naturalmente. Bo ta ke bo ta hasi nan ku konfiansa. Bo ta risibí konfiansa, bo ta risibí sosten. No ta nan kon nan ku bo ta ku bo ta fòrsa. Ku bo bai kumpra na botika. Sí, Unda bai? ku bo ta fòrsa. Anto no ta kon nan ku ta e maneranan ku mi ta papia ku nan ta Mira gobernacion mi ta mende no ami mi no mi no ta mira mi mes totalmente den locual ta pasando aki dus locual nos ta mira ta cu nan cu nan ta sigui discuti ban spera si nan ta yega final si nan yega final si nan logra forma nos como pueblo tin ta keda cu e miedo cu ban wak cuanto e coalicion nobo por sigui progresa pasobra ya ta do ta do luna y algo ya ta tin un nobo ya mester tin un nobo ora ki caba. Ya mester tin un postulacion di diputado nobo caba ke meni e speransanan ta tiki anto e ta hopi lamentabel pasobra ta apenas nos no ta ni 30 mil anto ta hopi lamentabel cu nos no por yega na consensus ta hopi lamentabel cu nos no Pero e por. cos di mas tristo ta 27 maart 2027 tin eleccion. Anto. Shall we do the same over again? Nos historia lo bolbe ripiti, nos ta vota pa e mesun partidonan, bolbe bisa bam duna tur un chance. Anto despues seis luna ki era 23 a bole kai gobierno si no duna mayoria Dus no. korekto awor ki nos ta na juli dus ta aki shete luna ta aki seis luna anto te ainda nos no tin señalnan di lidernan nobo nos tin señalnan di gruponan politico nobo dus atrobe. No Santana si no? Si. Santana si a menciona ke ta bai. Ya Santana mi ta considera Santana. Y segun mi señor Finish tambe a menciona. Si mi no ta considera nan lidernan nobo ke meni. Ah mi a comprende. Nobo so nan ta liderando politicamente caba dus eri ya what's next bo comprende e ta duna e ta. E ta sigur mas pesimista no pasobra den su actual so ta scur. Desapunta tambe pasobra. Ya, y por ke mi hasi? Pasobra nochi prome ku nos sera. Pasobra un kos ku ami komo un profeshonal, prome un, prome ku komunikashon mi ta un profeshonal den turismo. Ata otro kos ku a sali. Mi ta un profeshonal den turismo. Den turismo bo bo ta pronostiká a base di datos. Esaki ta hopi importante. Bo ta pronostiká a base di sifra. Den den turismo nada no ta move rondó di opinion ni feeling, kiko bo ta pensa. Ta gewoonweg bo a kumpra un boto, e boto tin sinkuenta stul, esei bia bo sa ku den yüni pa febrüari bo tin sinkuenta be trinta bo tin tal hende riba bo isla. Merkadeo ta pone ku bo ta yenele, merkadeo por sigurá ku e demanda ta e demanda ta mas ke bo ta ku agregá un boto mas aserka. No tin around it. Mi a mira e sifranan di TCB di mei, anto nan a mustra un subida. Mi a mira relatonan di Bonhata ku ta indiká ku mester di. Mas invershon pasobra e demanda no ta akapará lokual tin. Pero mi ta mira tambe den siman un lider politico awe aki ta manda un comunicado cu turismo Ta na peliger. Ta na peliger si nos no inverti hopi. Nos mester inverti mas pa turismo. Crece. Of mantene en todo caso. Pero tambe mi ta mira cu tin dies aña largo cu boso ami ta den TCB. Ora mi ta TCB segun mi nos a daña un punto, si no un punto cuatro, un punto ocho miyon e budget di TCB ta ta. Laatst el a bira dos miyon. E temporada cu mi ta TCB ya ta dies aña pasa. Ke mende ta cu un punto nuebe pa do do miyon esey so e budget ta crece den dies den dies. Den e dies aña ey ken tabata lidera gobierno? Anto awe turismo ta na peliger, ami no por ni haña e sifranan ku ta korelá bèk na e peliger ku nos ta papia di dje. Anto tambe komo profeshonal di dos den komunikashon ora bo ta komuniká bo ta komuniká asertivo, bo ta komuniká no ku pániko. Pasobra si ta den problema e ke nos tin ku hasi. Pero ora mi wak bèk dikon? Ya mi sa. Pero laga nos, pero kiko si nos laga nos boga pa mihó turismo, laga nos boga pa mihó pasashi. Pero aanstelling di salarionan den birou si ta ta boga, tabata kla. Wanta na want'é. Tur den a skucha? Te djaluna ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.